Faatalofa atu i se faaopoopoga o tala mai atunuu e mamao ma le Pasefika, le Radio Samoa i le amataga o lenei masina. Momo atu mai Amerika ma Ukraine, ua sainia nei e Amerika ma Ukraine le maliega faapaaga o le a maua ai le avanoa o Washington i minerale mai laufanua o Ukraine, ae faatuina ai ma se faaputugatupe tau inivesi mo Ukraine. Talu mai ona toe foi ane Donald Trump i le tofi Peresetene o Amerika, sa taumafai mai ai lenei maliega, a o lea faatoa sainia i le maea o le tele o le mau feutagaiga na faia. Fai mai le faamatalaga mai le Ofisa o Tupe a Amerika le Treasury, o lenei maliega ua faailo manino ai ia Lusia, o lo o mautū le manatu o Trump ma lana faigamalo ina ia fesoasoani i le taofia o le taua i Ukraine. O le Minisita o Tupe a Ukraine o Yulia Svyrydenko ma na malaga ane i Washington e sainia lenei maliega e fai ma sui o le faigamalo o Ukraine. Mai Peretania ua faamatala le tupu o le atunuu Salesa faamatalaga e faatatau i lona gasegase o le kanesa i nisi o valaaulia na auai atu i se sauniga sa faia i Buckingham Palace e lagolago ai fesoasoani mo le gasegase o le kanesa. Fai mai Salesa e ui i popolega i aafiaga o le kanesa, peitai e mafai ona iloa atu ai ma se isi itu aupito lelei o se tagata. Na ia faailoa o le maua ai i le kanesa, ua ia mauaina ai se lagona loloto o le faataua ma le amanaia o le galuega o lo o faia e faalapotopotoga o lo o feagai ma le matafaioi lea o le fesoasoani i tagata e gasegase i le kanesa. O le tausaga na tea nei na faailoa ai le aafia o le tupu i se ituaiga o le kanesa ma afua ai ona faasee i tua mai isi ona tiute faalauaitele a o feagai ma togafitiga. Na faamatala foi e Tupu Salesa le maua o le mafanafana ma lagona alofa i le tele o feau faamalosiau ma faalototele sa ia maua atu mai tagata. O le tausaga foi na tea nei na faailoa faalauaitele ai le aafia o le Princess o Welese, Princess of Wales o Catherine i le gasegase lava o le kanesa. I Initia, aititi mai pe toa-14 tagata ua maliliu e aofia ai ma tamaiti e toalua ina ua sasao ane se afi i se faletalimalo i le itu i sasae o Initia i le setete o West Bengal. E toalua isi tagata o lo o manunua tigaina e pei ona faailoa i lipoti a le BBC, ma o lo o faatalia se lipoti mautū i le mafuaaga o lea afi. O lo o galulue ai se vaega faapitoa tau suesuega a leoleo. Faailoa e le Palemia o le atunuu o Narendra Modi i luga o le upega tafailagi o le X, ua lagona le faanoanoa i soifua ua maumau i lenei faalavelave, ma o le a tuuina ni fesoasoani tau tupe i aiga o e ua aafia. Ua faamaonia foi o e ua maliliu ua malo i le faletalimalo ua le mafai ona agai ese mai ma o latou potu ina ua sasao ane le afi. Ua aliae foi ma faitioga faasaga i le Malo ona e tatau lava ona faatulaga ni gaoioiga e faamautinoa ai le saogalemu o tagata mai ituaiga faalavelave faapea. I le Pasefika i Niu Kaletonia ma Niu Sila, o le aso ua faimalaga ai le Sui Palemia o Niu Sila Winston Peters i Niu Kaletonia e faia talanoaga ma le Minisita mai Farani o Manuel Valls, lea na taunuu ane foi i Niu Kaletonia i le vaiaso nei. E ui i le feteenaiga i le mataupu pe ua talafeagai ona faatutoatasi Niu Kaletonia mai ia Farani, a o lo o i ai le faamoemoega o ia talanoaga o le a manino ai le agai i luma o le atunuu. Ua taua e Peters i le lipoti a le Radio New Zealand, o lana malaga e mo le faataunuuina o tiute o Niu Sila o se paaga e le gata ia Niu Kaletonia a o Farani foi. Ma ua fuafua o le a feiloai atu i le Peresetene o Niu Kaletonia o Adair Bonga, ma o le faamatalaga mai le Minisita o Farani na malaga ane i Niu Kaletonia ua taua ai o le a aumau ai pea i le atumotu seia maua se tonu o lenei mataupu. Talamulimuli mai Samoa ma Fiti, o le malae i Rotorua lea ua lipotia o le a faataunuu ai le isi taaloga e sosoo ai a le Manu Samoa e taaalo ai ma le Aua Fiti i le masina o Setema o le tausaga nei lava. O lo o faagasolo galuega i le malae taalo i le Apia Park, a ua faailoa o se taaloga taua tele lenei mo au uma e lua, sauni ai mo taaloga i le Northern Hemisphere i le faaiuga o le tausaga nei, ma faaauau ai tapenaga mo le ipu o le lalolagi i le lakapi 2027. Taaloga a Fiti e aofia ai le fetauiga ma Enelagi ma Farani ia Novema, a o Samoa ua faatulaga e taaalo mai Italia i le aso 23 o Novema. Faailoa le Ofisa Sili o le Lakapi Samoa i se pepa o faamatalaga, Seumanu Douglas Nau-Chan, e na te iloa o le a i ai le lagolago mai community o le Pasefika i Niu Sila i le taaloga lea, ma ua nofo sauni foi i ai ma le Ofisa Sili o le Lakapi a Fiti, Roveto Navakalevu ma lana au, mo lea fetauiga faava-o-Malo i le va o le Manu ma le Auafiti. Tala na le Radio Samoa mo lau faafofoga mai i lenei aso, manuia tiute ma galuega o feagai ai. Radio Samoa. 105.3 Amo. E toatele fafine e amio lelei latou, a o oe, ua faasilisili oe ia i latou uma. Le whanau e, ua lata mai le aso faapitoa o tinā. O le aso meaalofa mo lou tinā, e leai ni upu e faalanu ai le alofa o le tinā, o le pae ma le auli o se aiga, e sili lona tau i penina. O le tauvaga a le Radio Samoa mo lenei tausaga, e sao lelei mum. Tamaiti, pue mai se video a mum a o ia fautua i le tupulaga. Ia 2 minute le umi ona lafo mai lea i le radiosamoa.co.nz/mama. O le a faia le sei i le aso 9 o Me i le afa o le 12. O le a maua ai se meaalofa faatauvaa mo le tinā o le aiga. E tatala nei loa le avanoa, aua e te fatu ai. Ia manuia tele le aso sa o tinā uma o le lalolagi. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Say goodbye, Joe. Me gotta go, me on my own. Goodbye, Joe. I'm gonna be rode down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jambalaya, the crawfish pie, filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Ricky Toad, Phil for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So, so we are, fia fia le ne temi manaia. E whaangalo mau, whaalavelave ai pese pese mai. O matata tape vai la ala a miliona ua lava. Funa sau ia ta whaatofa ua lava lea. E fia fia tele se whātau oloa e matata ata. E tausi pea lele lei o lona vā i fafo ma tagata. Fili sao loa pe ai o se mea o te whaia mo oe. E telepisu papauna patapai a telefo'i mamoe. Oh, jambalaya, the crawfish pie, the filet combo. 'Cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar, Phil for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Sau sau ia, ta fia fia le ne temi manaia. E whaangalo mau, whaalavelave ai pese pese mai. E matata tape mai la ala a miliona ua lava. E funa sau ia ta whaatofa ua lava lea. E fia fia tele se whātau oloa e matata ata. E tausisi pea lele lei o lona vā i fafo ma tagata. E sili sao loa pe ai o se mea o te whaia mo oe. Ua telepisu papauna patapai a telefo'i mamoe. Oh, jambalaya, the crawfish pie, the filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Oh, big guitar, Phil for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Here we go! Oh, jambalaya, crawfish pie, the filet combo. Oh, 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Romeo. Big guitar, Phil for John and Big L. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia e le tagavai. Siva mai i luga ma lalo, ua malie uma fika o le aso. Siva mai faa-Samoa, ae patipati le au maimoa. Malolo le manu Samoa, ae fiafia pea o tamaloloa. Sorry ua misi le sikoa, ua maimau ai le gafalaimoa. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Aia aua o misi se kila ba o ro pepe se pisi le mau afisi ma lau ka piso i fua malo e le o le fiti switi ka ki ko sol muli priti is le fa yak so e fakafiki o mako nge e le la pika o sound e o le sikuriki Samoan po e le manga o le fakonfiki ke wa so o se fiki fe ko ai ba le papiliki sorry fa mangifi le fakulisi o songa e meki meki. Sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. I malie, i tangifa. Ua uma o siatala, faifai pea ma faaauau musika Samoa e sea le auga. Fiafia le au maimoa ua tifatifa mai i le goto o le la. Faamalola i le moega failoa sina malolo tofa. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Le atunuu sa o lotu i ai, o la fiafia aua le sona fai. Siva mai tagataga ia i le tagavai. Liuliu mai au foliga Ia e pito ane i tua o le masina Se i sulugia i o ita Le fetu o paneta Po o fea ea o i ai Ina fai mai o sau tala Pena e tau ane ai Oi ua se galue fati Lou alofa ia oe hani O a ni fua o sou alofa Fai lea ma vai o lou ola E faapena oe suga Le amataga o mafaufauga O le a uma lava le tausaga Ae leai ma se iuga. Faaui e oi lagi Ina e fai tino ia Se i e malaga atu i tu e whā E tau lou fiafia Pua o e ua i maunga Malingi mai e i ou. le iuga. Le fale na ia goa e lau i ula e pou i toa e faapena o lou alofa i lau teine Samoa. Le fale na pou i Arasi e faapena oe hani na pou isi o uloto na i ulava i na palasi. Oi ua se galo e fati lou alofa ia oe hani o ani fua o sou alofa. Fai lea mavai o lou ola e faapena oe suga le amataga o mafaufauga o le a uma lava le tausaga ae leai ma se iuga. O le a uma lava le tausaga ae leai ma se iuga. Ina ne i uma atu fasaga a ua mule foaga. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa, 1593 Amo. Lau musika nei tātou e matasi ai Ai pule a oe i au fika e fai Lenei o langa se o le fia fia lava Tuisama Brothers whaafifia i loanganga Manatua foi o lenei o langa e le tumau E le toi ai foi se salamo i le tugamau Nei e whangalo le tatalogo a masefau Ai pule ia oe Samoa i lau whatatau Se heva mai, sole heva, heva mai musika a tama O le Tuisama Brothers Asala se gagana lafo inu u o mala ai siva mai masu e mai saupanga Tupulanga a whai o e ona i le ava Whai whai mali e masu e mai saupanga Se ole ona e va fia fia e le tai tai ona mapatia sa ole fauka kou ole happy a ma le fia fia Se heva mai, sole heva, heva mai musika a tama O le Tuisama Brothers Asala se gagana lafo inu u o mala ai siva mai masu e mai saupanga O le Tuisamau Brothers. Asala se gagana lafo inu o mala ai siva mai masu e mai saupaga. Seva mai soleva eva mai musika atama. O le Tuisamau Brothers. Asala se gagana lafo inu o mala ai siva mai masu e mai saupaga. Seva mai soleva eva mai musika atama. O le Tuisamau Brothers. Asala se gagana lafo inu o mala ai siva mai masu e mai saupaga. Seva mai soleva eva mai musika atama. O le Tuisamau Brothers. Asala se gagana lafo inu. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 105.3 Amo, se kia Radio Samoa. Moia, 22 minute ua tea le itula e 4 i le tautua faaauau a le Radio Samoa 15 93 Amo polokalame o le Gagaifo i Faiva lenei foi vaega o le afiafi o le Aso Tofi, ia ituau ma tatou tuvai i le aso muamua o Me, masina lona lima foi o lenei tausaga. O le a se tali atu i le Alii e lagona le faatauvaa o le tagata soifua, ia ma tatou faapea ifo lo tatou faatauvaa, ia maualuga pea lou viiga i aso uma, ona o lou manatu mai i lo matou soifua ma lo matou ola. E ai mauga ifo e vanu taugaga ifo la o le faamoemoe. Fai mai e solo manatu e tuufesili lagona o mea e fetuleni mai le soifua ma le ola. Ae talitonu e le fesiligia lou alofa le Atua o anafi ma le aso e oo lava le gataaga. Mea le suafa manumalo lou ola pele Iesu Keriso, te ofo alofa ma faatalofa atu ai paia maualuga o le tatou atunuu mai lava i mauga maualuga paia se o aupito itiiti. Talofa, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia, malo le folau Samoa, faafetai i le Atua. I lana pule faasoifua le tou soifua le ola o taito, lea ua tatou i mafuta i luga o peau ma galu o le ea i le tautua a le Radio Samoa 15 93 Amo. Talofa, talofa lava. Faatalofa ia paau o le talalelei o lo o faatuna paaulia so se tapa o ao te oro nei le lalolagi atoa. Le gata i lea o tovine tausuina ai le vai o le soifua aua ni agaga mo ia ma lona Malo. Polova ma faatalofa atu, talofa, talofa lava. Faatalofa i atunuu e mamao le mamalu o le atunuu, faafetai tele lava lo outou taupati mai le ao ma le po e vaaia lava lo outou naunau mai aemaise o lo outou taliaina o lo matou faatauvaa i le tautua a le Radio Samoa. Alofa atu ma faatalofa atu i atunuu e mamao. Faatalofa i so o se maota gasegase i maota ma laoa, taulia o le fala o le falaefu ma apusia o tofaga le mamalu o le atunuu. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, ia ma le matou tatalo i le Alii i lana faamalologa e pai atu, pai ane, pai ifo, maua le malosi e auauna ai mo ia ma lona finagalo. Talofa lava, e le faagaloina le auso o tinā o tuafafine o tuli o latou faasalaga i so o se toese. Ia, matou te manatua pea outou i le tatalo, pe lava ona faamanatu pea o le Salamo le uii, ona atamai ai lea o ia ma toe foi i lona aiga. Alofa atu mo outou ma faatalofa atu, tuli faamaoni outou faasalaga, vave mai se laufia o se laolao lelei, ia tatou feiloai i le matagofie o le Atua. Faatalofa foi i alo ma fanau ua foi aoga i lenei foi aso. Ia malo tamu tele talitonu na maua lo outou fiafia. Ia aemaise lava o le gagana numera tasi lena ua e fiafia ua maua. Goto i lou loto le tama, goto i lou loto le teine vaeane le faafofoga a Samoa. Le gagana na soifua e ai tou matua ma ola ai taito. Le meaalofa lena a le Alii, le mafai ona galo. Tatou feutagai ai i le aso ma le aso, a ia e manatua o lou matau i le Atua le amataga lea o mea lelei uma. Amata mai totonu o lou fale lou usitai, faapena ona maua faamanuiaga mai lou tama ma lou tina, ia ma e usitai i le faiaoga, ma e amio lelei i totonu o lau vasega, ia avea oe ia ma fetu pupula i totonu o lau vasega e i ai nisi e faataitai mai ai, ia ma folo mai ai ia te oe i lou amio lelei, teine lelei, tama lelei, ia o le faataitaiga lena ma viia ai le Alii. Ia, e faatalofa atu le tautua le Radio Samoa 1593 Amo, Taito Taloto le Auna, sui tulaga foi le Afioga ia Leiataua Savea L. Harrington, Ia, toe foi mai foi, ia, lana tautua i lena foi vaiaso. Momoli le faamalo ma le faafetai i le tautua matamela foi i le fetalaiga ia Fofogamua, po o le fetalaiga a Falesalafai Seumanu Francis Ioane. Malo uso le tautua atunuu. Ioe, ka ko fiu e sue e tia tia ngel ka e o. Ia, se i saili atu pea atonu lava e maua se taimi. Ioe, ae foi atu i Maoto Malaoa Seumanu, alofa atu i le tina ia Tina ma le nofo alo, toe foi mai foi lana tautua i le aso a taeao. Ia, tatou mafuta pea, o a foi ni polokalame o le a faagasolo, ia o le a faapena ona tatou oo i ai. Ioe, faatalofa i luga o le api o foliga, Faafouina Tanielu, ia, o lo o mafuta mai ma le aiga i Papatoetoe, e le mamao mai, ia, Papatoetoe, 10 minute, Mapuola Noa ma le aiga, Aloha, ia o Hawaii la lena e alu atu ai lena. Marcelina Brown ma le aiga, faafetai. Ia ma i latou Sina Leo, ia ma i matua, faafetai. Ia o lo o maputa mai foi Talofa e, ia Joseph Muia, ia o lo o maputa mai o i Talofa Kenya, Africa. Malo, alofa atu mo outou. Ia mamao le mea o lo outou eva mai, kama agaga o kama papae anga ko ke mafukai. Ioe, ae vaavaai se isi ke ula fea. Faafetai Amosa mai Melbourne, alofa tele atu. O fea ua e oo i ai Kasiano Sane? Ia se e lako ma soe aku kia kia ni o le sa i aku. E le Radio Samoa. Alofa atu Kasiano Sane ma le aiga faafetai uso. Rosa T, ia. Ioe, o le oo ai fiki koe foi mai ai. Ah, ia, Aniceto Falemoe, alofa atu mo oulua ma le faletua i Melbourne. Ia, ma se tatou pese. Rastaman. Faigamalie aue fefe Manaia siva e Musika malie aue fefe Se e mai o nai teine Usu mai lau pese malie Ai ata ata mai ma e siva siva mai Whatamati ma oso oso Le mai lunga ai aua le pao Te tiso hai miti wharalolo Aua la e te ita e whaali lau pea pei o se tama mai Mexico Tata whiti mai si toe aina Le o matua foi ua ita Ua le mawhai lava o lona fia siva i le malie o le musika Musika malie aue fefe Manaia siva e Musika malie aue fefe Se e mai o nai teine. Fai whaalelei au te uma Le musika ua lata ona uma Aua la e teita ae sue sau Pagaluelue mai i le musika Musika malie aue fefe Manaia siva e Musika malie aue fefe Se e mai ana teine Usu mai lau pese malie Ae ata ata mai ma e siva siva mai Whatapati ma oso oso Ae ata ata mai ma e siva siva mai Whatapati ma oso oso Oh, oh, musika malie. Oi e lou igoa ae pe ke iloa ea faa-Samoa. Soso mai loa ma se i takalakalanoa. Ua ou le mautinoa po o oe o se kini po o se tamaloa. Ae li mai foi ou gifo e le atoa. Ua seu mai foi au fika, pei ua e makamakaika. Faelelei mai lau amio, ma oe nei valie ninja. Tuu ia lau vae laalaa, ma le omoomo solo o le auala. Pei e ke faalekeakea, a o le moe ea la a si mea. Ua mali au fulufulu maka ai ua galo o masele lau ava. Ma lau maka kio aka e le iloa ua maka. Ua papagu au vali lau nuku ua suia atoa ai ou foliga ua e magogi i le fagu sele ava a lau foiiga. Ua seu mai foi au fika, pei ua e makamakaika. Faelelei mai lau amio, ma oe nei valie ninja. Tuu ia lou vae laalaa, ma le omoomo solo o le auala. Pei e ke faalekeakea, a o le moe ea la a si mea. E ese ma lou fia aka pe a sau o le solo a mala. Faaliali mai o la kompuni magava. A kalagoa loa i le fakafaka, e le ula'i ai o se tama. E ke sasi ai loa laulua ai o si ou maka. E ese ma lou fia aka pe a sau. o le solo a mala Faaliali mai o latou puli magava A kalagolo i le fakafaka E le ula'i ai o se tama E ke sasi ai loa laulua ai o si o maka Ua seu mai fo'i au fika Pei ua e makamakaika Mai lelei mai lau amio Ma oe nei malie ninja Tu'u ia lou vae la'ala'a Ma le omoomo solo o le auala Pei e ke fa'alekeakea A o le moe ea la si mea Ua seu mai fo'i au fika Pei ua e makamakaika Mai lelei mai lau amio Ma oe nei malie ninja Tu'u ia lou vae la'ala'a Ma le omoomo solo o le auala Pei e ke fa'alekeakea A o le moe ea la si mea. Sifonga vale o le Gataula Band i o e se o au fika a o au fika ngai i o e se uaga o au fika i o e au ke fika ngā le isi kangaka a ai mo pea lau fiafia ia ma fai au mea lelei fai au mea lelei latou e te fiafia i ai ka alo fiafia ia ki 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 polo aku ia ma savali atu a lea ua kau vakua ma tu mai luga o le auala i le afiafi ia ua goto atu foi le la i lona nofoaga tumau ma le faamoemoe toe oso ae le aso a taeao i le alofa o le Alii. Faafetai tele lava Kasiano Sanele, ia lea ua maua atu me ua le oo mai ai Tiatia, ia ua pa le pau o lana uoka. Faafetai uso Kasiano, lea ua maua atu, ia ave se kupe ioe lipea ai le pau o le uoka a Tiatia ina ia lava mai taeao faamolemole. I ke ua koe ia. Sina leo o a mai oe ma nai ou matua, Rosalia, Pali'i, ia alofa atu, malo lava le mafuta mai le mamalu o le atunuu i luga o le api o Foliga, ia ma luga o le YouTube channel o Atunuu e Mamao, aemaise foi Aukilani ma lou itu tuaoi. Faatalofa i le mamalu o le atunuu, fai malaga mai le itu ma le itu o le kelope, ia aemaise foi si o tatou atunuu i Samoa. Faatalofa atu le tautua a le Radio Samoa 1593 a mo lo latou o le tai, latou le ea, latou le ala. Faafetai i le Atua, tatou feiloai i luma o nuu, ia aemaise o lea ua aso muamua Me, tatou feiloai i le aso muamua o le masina lona lima o lenei tausaga 2025. Malo le malaga manuia, faafetai i le Atua. Manatua o luga o le ea fai ma o le tugamau lea Elia, a o le alofa o le Alii faataunuu ai ia faigamalaga i lea itu ma lea itu o le lalolagi. Ia afai ua taunuu mai feiloai ma aiga ua omai masani, viia le Atua, o le a foi se taimi e toe taliu ai fuafuaga, ia faapena lava. Manuia tatou feiloai ai, o manuia foi tatou te tetea ai. Vaavaai atu ai tau po le tala a le uso ia Mark Tele'a a ia le fetu pupula Auckland Blues a o ai manaia ai manaia le kouau ua iloa e alu alu lava o le isi e faifai lava faato faiva a o le uiga o le upu lea faato faiva ua tiai ua le toe popole i ai ae fai mai le faamalosi a le isi tagata poto fai mai e le o le iuga lenei o le lalolagi, it's not the end of the world. A, fai mai e le o le iuga o le lalolagi, la e i ai se mea i tala atu e sili atu ona lelei ke oo i ai. A, o le uiga o lau tala i le faanoanoaga foi o Mark Tele'a, o le red card lea na ave ai nei i tua. A, o lana taalo fiafia ia ma le vaavaai mamao lona foi soifua taalo, ia aemaise o lo o i ai lona loto e ave i luga ona matua, ona aiga. Pei lava o le mea foi lea e talanoa soo ai, a, a e alu, e te alu e ave ou matua, o lau faifeau, o lau ekalesia, o lou nuu, o lou malo, o lou afioaga, a, e te alu ave uma lava mea na. Lona uiga, e te musu e tauvalea, a. Manaia le, le ua talatala mai ai le uso lea. Ia, ae peitai ane, o le taimi muamua lea ua oo ai sona, a o na ia lava lana pue na pue ai e le o se mea foi e leai se pue matautia po o se tulaga na foufouina la e kilia lelei lava i lana ia, o lana ia lava taalo o ia o se tagata taalo lelei. Lea lava e tou te maimoa i ai ma ou vaavaai i ai i lana ia lava tautinoga lea. Lau vaavaai i lana fai mai anapo, ia, o le, o le mea sili ona faanoanoa ai, o lea o le a agai atu i atunuu e mamao, o lea ua maua lana konekarate foi lele 3 tausaga, ia, 3 tausaga e ova i le miliona le mea lea e taalo ai. Ia, a tau loa Iapani, ia, o le matua pei o i ina lea e tausinio foi i ai nisi o alo ma fanau, toatele alo ma fanau a le atunuu o lo o maua a latou konekarate i ina i Iapani. O i ina la lea e faamoemoe atu i ai ia le atalii po o le uso ia Mark Tele'a mo le tausaga nei. E le o mautinoa pe taalo le All Blacks alu ai pe faaiu ana taaloga, ia o le a lava ona taumafai i ai. Ma le isi mea na manaia lava lau vaavaai i le iuga o lana taaloga, lea i le faapea, e le mafai ona ou lakapi i lou olaga atoa. Auola, o le matuai saolele lava. Pei ona ou tautala ai foi i le isi aso i le mea lea ma ou fautuaina ai foi ia alo ma fanau, o le tatala mai le faitotoa i atunuu e mamao, alu. A tapuni mai le faitotoa e te le toe mafai ona e te fiu e talosaga e toe tatala mai. Ae tele lakapi, lau tala lea na fai atu, po ua tausaga ea lea na tea nei. E tele mafai ona e lakapi, e oo atu i lou 29, ua fai ifo, ioe, ua amata foi ona tuutuumamao le vaavaai a le panel a Niu Sila latou ia oe ma le va ma le All Blacks. Na lea e tele, e tele tamaiti ia e develop mai mo le alu i luma o le aua a le All Blacks. O le upu moni lava le upu lena. Ua e vaai i le sau lea e sau ai, o le O le natura lea o Niu Sila, o le lakapi. O le lakapi, 3 tausaga, 4 tausaga ua ave le tamaitiiti e ao mai le lakapi. E le mafai lava la ona motusia ai le va lea, e sau lava lea tausaga sau lea tupulaga ma lea tupulaga. E le mafai ona run out ia Niu Sila i players foi lele mo le support ina o le All Blacks. Ae momoli lava le faafetai i le susuga ia Mark Tene i lana tautua ai foi au lakapi. E aua e le tau e le faapea Mark Tele'a o le Siamani. Leai, e sau lava le igoa Samoa, a, e sau lava le igoa Samoa. A, ae pei o le itu lena na fai ai lana comments na fai mai ua faanoanoa. O, o le faia lava o, le, o lona faanoanoaga, o lea la alu ese atu ae toe tauvalea lana taalo ae aua o le red card e le fia maua e ia. E feoloolo mai le yellow card foi lele, ia na o le 10 minute, aua e yellow card loa le tagata i le taaloga e le toe taalo i le taaloga atoa, pei o le tulafono lena e i ai. Ae uma le 20 minute e sui atu e le tagata e le mafai ona toe foi atu le tagata lea. Ae pei ua ila lana taalo i le i le i le i le i le yellow card o le red card lea na ave nei i tua i le last weekend. Ah, lea la e nofoaga ia ma foi lele faanoanoa ai lona loto latou pe o se tulaga le manaia, a lea la agai atu e alu i Iapani e taalo ai. Ma lana tala e le, e le mafai ona lakapi i le olaga atoa, le iloa pe 28, 29, 30, ia, o le, o le tagata matua lava lea na taalo i le All Blacks o le 34. Ah, o pei o Mark Shaw ea le tama lena, ia ma ai foi le isi tama na o ia tagata na ova i le 32, ia 34 na oo i ai. Ia, a o le tulaga latou o le 29, 30, ua le, ua amata ona le amanaia outou. Ae momoli mai le leo faatauvaa le auauna e fai ma fofoga faaleo o le Pulega a le Radio Samoa. Momoli atu le faafetai Mark Tele'a pe afai o faafofoga mai oe le uso. Ia, manuia le lumanai ma fuafuaga uma lava, ae faagalo, faagalo nisi tulaga o lo o e alu i ai lou mafaufau ona ua ave oe i tua i le red card lena. Leai, e leai se mea po o lena e pupula lou fetu i so o se ala e te agai i ai, i le maimoa o ou tagata, o ou aiga ua oo mai masani, aemaise o nai ou matua. Leai se mea e faapopole ai, pau le mea ia tuuatoa lou loto i le Alii ina ia maua lou malosi te agai atu ai i Iapani mo le 3 tausaga, ia, maea le 3 tausaga toe maua le malosi, ia, pe toe saini le isi 3 tausaga, maua le malosi, a o lea ua toe foi mai lou aiga, ia, fai le aiga lumanai, ia, aemaise aua ne i galo le alofa o le Atua i taimi uma, ia, aemaise o alo ma fanau, avatu ai le tuualalo pea a le Radio Samoa i alo ma fanau i so o se taaloga, o outou mama na. E manatua le Atua i taimi uma, manatua nai outou matua, o matua o outou matua, a outou faafeagaiga, aemaise o outou afioaga, o nuu, o outou malo, ekalesia, o lena, o ma outou. Taalo le polo o le mea taua lena. Ae taalo le polo, ese le manaia o lau taalo. Leai se mea e faapopoleina ai oe, na o le fiafia lava. Ae aua te popole tele i lau red card na maka tele'a faagalo, ia e fotuai malama o le taeao fou ina ia e maua pea le fiafia ma tuu lou loto, ia, fai lau Koligi ia maua le malosi aemaise o alo ma fanau uma lava a si o tatou atunuu, faamanuia le Atua. 14 minute ona ta lea o le itula e 5 ta 5, tautua le Afioga i le Faletua ia Miriama Lalatoa, ia ona faaauau lava lea o tatou polokalame seia paia foi se taimi o le afiafi, ae malo lava faafetai le mamalu o le tatou atunuu, ia le mafuta mai taliaina o le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo, alofa tele atu le mamalu o le atunuu pea lava mafuta mai ai, ia faamanuia le Atua. Faafetai Vaa Fereti ma le aiga Tavita, na o le gutu, ia alofa atu, faapena foi ia Sandra Lopez. Ia, alu atu, ioe, o le gata ula lea ua vako li sole. Samoa ia usi lelei lau silasila Le ave o le lā ma le ave o le masina O lau sivalea sa ou saunia Mo la tatou feiloaiga Afai o le asi pasole auane'i e ita Ae tutasi le faiva ia Taisi ma le aiga Oi Samoa e, e le i galo i lau saafi O lou seitu tasi ou te tiu ai i le lalolagi O tupua tamasese ma malie toa ua malo taua malo toa Lea ua maua mai e le lau olive le lupe o Noa Samoa ua soo o lou asoa Ua atoa tino le tamaloa Lenei ua maua lou tulaga sa leiloa. Ua tumamao i o le laga alia tamafaiga O lona suafa o le fu'a o Samoa Le sui o le tupe apa ua leva ona tanumia Lenei ua maua ua liua le tupe siliva Samoa ua soo o lou asoa Ua atoa tino le tamaloa Lenei ua maua lou tulaga sa leiloa Ua tasi o e fuga le fefe Malo saele ane i le alatele Savali ma le faaitete Ua faigata lou lau eleele A e taga i gatai Ua fealuai ai o le vaalele Silasila le itu i gauta O lo o faalapa ai o le gataula Sauia tao Le gataula o le afoi o Ia malie lau faaloalo O le a ou foi Ua malie teumalo Sauia tao Le gataula o le afoi o Ia malie lau faaloalo O le a ou foi Ua malie teumalo. Ia. ua alu o le pō atoa. E maua sa'u moe i lou manatu atu iā oe. Ua e tu'u a'u Ae ua sili atu se tasi i lou manatu. Afai o lea, afai o lea, ua lava lea, ua lava lea. Afai ua e musu sau se i fai mai se upu, Ne te ua pei o le tasi upu. Moa moa lulu, niu niu pulu, a sili ona faapuupuu. Nei e togi le moa, ae upu lona afa, ne pei o le tasi mua gagana. E fasia o le gata ae pupula nai ona mata. E fasia o le gata ae pupula nai ona mata. Ou te manatuaina Sau upu o le a fai atu a e faamisamisa Aisea le pogai Ua mafua ai lou fulitua mai. Afai o lea, afai o lea, ua lava lea, ua lava lea. Afai ua e musu sau se i fai mai se upu, Ne te ua pei o le tasi upu. Moa moa lulu, niu niu pulu, a sili ona faapuupuu. Nei e togi le moa, ae upu lona afa, ne pei o le tasi mua gagana. E fasia o le gata ae pupula nai ona mata. E fasia o le gata ae pupula nai ona mata. Afai ua e musu sau se i fai mai se upu, Ne te ua pei o le tasi upu. Moa moa lulu, niu niu pulu, a sili ona faapuupuu. Nei e togi le moa, ae u'u lona afa, E pei o le tasi mua gagana. E fasia o le gata ae pupula nai ona mata. E fasia o le gata ae pupula nai ona mata. Se pogalie o le 75 alu o le po atoa a leai ma se iʻoga maua a. Ioe, faalogologo pe kelu po o le a le mea ua alu le po atoa. Ah, maliu atu Iesu fai mai, e, kuukuu le lua sa i le loloto, e leai se lua tofa. Ah, fai mai e leai se tofa. Kuukuu le loko. Ioe, tala mautinoa ma le tala malamalama. Sole, lua vaa na tauavea upega ua le ofi. Mea o le i'a, na ua kuukuu le loko. Ioe, taimi e faaaoga ai le tofa loloto e ese le manaia. Ah, e suamalie foi, ia aemaise foi o le nonofo o le va tapuia e maua ai le fealofani, e fetufaai lagona, ia o le lagona lena mai le Alii. Ioe, faataoto ia le tatou fetuiai faaopo o le sami. Na maliu loa Keriso, talepe le pa vaeloto lena, na tasi ma le lua ai. Ah, na malepe loa le pa vaeloto lena. Tasi loa tatou, e le tatau ona tatou toe uia lena mea o le fetuiai faaopo o le sami, faamasino atu, faamasino mai, saili po o ai. A e tuu la i le Atua e faia le pitolaau a le Atua, ola, ese lou fiafia. E ke moe filemu i le po, e ke le moe i luga o ni alā vaeane le faafofoga a le atunuu. Ioe, ae a e moe la, la e ke alu ma le le fiafia ma tulaga faapena, fai atu i i, fai atu i i. Ia, a e tuutasi la i le Atua, a e, e te tofa filemu ma lou fiafia ke pepese, e pepese kou lotu i le afiafi, e pepese, e fiafia i lou loto mama, ia ma le loto faafetai i le Atua. Leai se mea la e faamasino atu ai pea le la po o ai lava taitaia le Malo po o ai foi le la itu, tuua i le Atua. Fai mai a oo i le taimi o le Atua, Samoa le atunuu pele, tatou te fiafia uma. Nei ia se mea e lilo i le silafaga a le Alii. Tatou maua le loto maualalo ma le loto fiafia, te faagalogalo ai nisi tulaga. Ioe, ia tatou feoai nei fetuiai faapoa le sami, o le matu, o mai, ia ua sau ai loa la ma tauai i luga o le upega tafailagi. Ia, talofa e. Malu o le tatou atunuu o lo o faitau, aemaise foi le aufaigaluega paia a le Atua. Faapea le o silasila i ai i tulaga faapena. Ae manatua e leai se mea e lilo i le silafaga a le Atua, o le gagana. Ah, fai mai le Tusi Paia, o le gagana e faamasino ai oe. Ah, mai le manaia tele. Ia na e soifua fiafia lava lea ma patipati, ia, valaau i le tamaiti, aumai se kope. Ma se kapanikeke. Ua foi la e pese ma le fiafia e leai se mea e faaalualua ai fua lou mafaufau. Taoto ai o, taoto ai o tuu i le Atua. O le tatou tulivae faatasi ma le tatou tatalo. Oka oka se manaia, e faafofoga le Atua. Mana moana, sole, mana moana. Ke le koe maua, kasi lava le po lea o le a tuu mai le avanoa ke agai atu ai. Tuufaatasia ai fatuga eseese a le Pasefika. Fai mai, aua ne i e masia lou avanoa te maimoa ai i pesepesega ma aoae a le mana moana. Maimoa i le tuufaatasia o fatuga eseese a le Pasefika i le aso Faraile nei, ui o taeao, o le aso 2 o Me, ia ma, o taeao la, aua la e ke masia. Ioe, e le mafai ona oo atu le Aso Toonai, ae tasi lava e le faaluaina. Ioe, o le o taeao le Aso Faraile, le aso 2 o Me 2025 i le Spark Arena o le City la. Oh, e le mamao, 15 minute ala koe i o tala. E na o le tasi lava le pou vai sao lava. Fai mai e tasi lava le pou e faafiafia ai le mana moana. Ia fai mai, faatau nei loa sau ticket. Ioe, o le a le mea e tuua ai? Ave ai lau uo, ave ai lou aiga, ave ai lou tama ma lou tina. E o ai pe, enjoy faatasi ai i lea po, ah, o a taeao. O le Aso Faraile, le Aso Faraile, le aso 2 o Me. Ia, ma tickets a lou aiga, o se pō matagofie ma faamalie loto. Ua e vaai la i le manaia. Fai mai o se pō matagofie, faamalie loto. Ae lele tagai ane loa i le ticketmaster.co.nz uma, uma mea uma, maua ai mea uma, pe faafesootai. Afioga Puleai, Puleai Helen i le 22 o 43 4601. Vai le manaia, ah, talanoa, koe alu atu. Le lau taga e avatu faatolu le numera aua e pau lau peni ke le koe maua le numera. E le faapea la uma e koe alu atu foi i se isi taimi nanei. Faafesootai ia Puleai Helen 22 o 43 4601. O le 22 o 43 4601. Ua i maua lelei. Ah, whakau ai lea o sau ticket. ia, pe ke agai i luga i le ticketmaster.co.nz, ia, ma isi 10 ngā malo aiga a o taeao, i nā i le Spark Arena, aua ne i galo. O lena, so le ai fai foi le tauvaga a le Radio Samoa, Radio Samoa mo lenei tausaga. O le aso tamā le la tātou agai atu i ai, faamolemole, pe leai. So le vai le laga mai. Ia aso, se ka mā faamolemole, ua faamolemole atu tatou se i ku'u ia. Ku'u le avanoa i nai tinā ma fai lelei se mea alofa nai tinā. Aua e oo uma, e oo foi i le tou aso, ia na e wha makasala mō foi le a le taimi a lenei. Ioe, maua le avanoa, fai lelei sau mea alofa, ia e o foi ma mamoe tafao, pea lava se mea faamanatu ai le aso tinā. O le tauvaga le Radio Samoa lenei tausaga, e sao lelei ma, fai mai a, poe mai se video a mom a o ia tautua i le tupulaga, a o ia tautua, a o ia fautua, a fautua i le tupulaga, manaia. Fautuaga e mafai ona faapea, faamuamua le Atua. Ua vaai la le manaia, sao lelei le fautuaga, ma manaia. Faamuamua le Atua i so o se mea e te faia. Faafetai. Ia mau pea le ava ma le faaaloalo i so o se tagata. 100%. Aua e te naunau tele i lau telefoni, manaia. Kia. Fai ma fai ma faamalolo lou mafaufau. Ua fai mai, e need foi le mafaufau le malolo. Ese le manaia. Toaga e tatalo e foai mai le poto. Vae vaai. Vae vaai. Fai mai a le kupu o Solomona. Leai lava se isi mea na ola ai le Atua, aumai le poto ou te faamasino ai lou nuu. Vae vaai. Ae aumai ai mea uma. Na ole atu Solomona na o le poto lava ae sau ai le oa, tamaoaiga. Na e foi la e silafia e le Atua le finagalo o le tupu o Solomona. Na ole atu le poto ae sau atoa lava mea e le i oo i ai le mafaufau o Solomona. Ah, o lena. Fai mai, po o le a lava le fautuaga po o le ote a mum e sau mai le alofa ma le naunau ia e manuia. Faafetai, sao lelei. Ia 2 minute le umi ona lafo mai lea i le radiosamoa.co.nz mama. Mama, e le o tamā. O le a faia le see i le aso 9 o Me i le afa o le 12, o le a maua ai se mea alofa mo le tinā o le aiga. Faafetai. Ia, ua tatala nei le avanoa, aua e te faatuai. Ia manuia tele le aso tinā uma o le lalolagi. Ioe, le alofa lenā ma faamanuiaga a le Radio Samoa. Ah, sole, ae kako vaai atu loa i kako nisu, emo mai loa. Ah. Faatalofa atu i se faaopoopoga o tala mai atunuu e mamao ma le Pasefika le Radio Samoa i le amataga o lenei masina. Momo atu mai Amerika ma Ukraine, ua sainia nei e Amerika ma Ukraine le maliega faapaaga o le a maua ai le avanoa o Washington i minerale mai laufanua o Ukraine ae faatuina ai ma se faaputugatupe tau inivesi mo Ukraine. Talu mai ona toe fo'i ane Donald Trump i le tofi Peresetene o Amerika, sa taumafai mai ai lenei maliega, a o lea faatoa sainia i le maea o le tele o le mau feutagaiga na faia. Fai mai le faamatalaga mai le Ofisa o Tupe a Amerika le Treasury, o lenei maliega ua faailo manino ai iā Lusia o lo o mautū le manatu o Trump ma lana faigamalo ina ia fesoasoani i le taofia o le taua i Ukraine. O le Minisita o Tupe a Ukraine o Yulia Svyrydenko ma na malaga ane i Washington e sainia lenei maliega e fai ma sui o le faigamalo o Ukraine. Mai Peretania ua faamatala le tupu o le atunuu Salesa faamatalaga e faatatau i lona gasegase o le kanesa i nisi o valaaulia na auai atu i se sauniga sa faia i Buckingham Palace e lagolago ai fesoasoani mo le gasegase o le kanesa. Fai mai Salesa e ui i popolega i aafiaga o le kanesa, peitai e mafai ona iloa atu ai ma se isi itu aupito lelei o se tagata. Na ia faailoa o le maua ai i le kanesa ua ia mauaina ai se lagona loloto o le faataua ma le amanaia o le galuega o lo o faia e faalapotopotoga o lo o feagai ma le matafaioi lea o le fesoasoani i tagata e gasegase i le kanesa. O le tausaga na tea nei na faailoa ai le aafia o le tupu i se ituaiga o le kanesa ma afua ai ona faasee i tua mai isi ona tiute faalauaitele a o feagai ma togafitiga. Na faamatala foi e Tupu Salesa le maua o le mafanafana ma lagona alofa i le tele o feau faamalosiau ma faalototele sa ia maua atu mai tagata. O le tausaga foi na tea nei na faailoa faalauaitele ai le aafia o le Princess o Uelese, Princess of Wales o Catherine, i le gasegase lava o le kanesa. I Initia, aititi mai pe toa-14 tagata ua maliliu e aofia ai ma tamaiti e toalua ina ua sasao ane se afi i se faletalimalo i le itu i sasae o Initia i le setete o West Bengal. E toalua isi tagata o lo o manunua tigaina e pei ona faailoa i lipoti a le BBC, ma o lo o faatalia se lipoti mautū i le mafuaaga o lea afi o lo o galulue ai se vaega faapitoa tau suesuega a leoleo. Faailoa e le Palemia o le atunuu o Narendra Modi i luga o le upega tafailagi o le X, ua lagona le faanoanoa i soifua ua maumau i lenei faalavelave, ma o le a tuuina ni fesoasoani tau tupe i aiga o e ua aafia. Ua faamaonia foi o e ua maliliu ua malo i le faletalimalo ua le mafai ona agai ese mai ma o latou potu ina ua sasao ane le afi. Ua aliae foi ma faitioga faasaga i le Malo ona e tatau lava ona faatulaga ni gaoioiga e faamautinoa ai le saogalemu o tagata mai ituaiga faalavelave faapea. I le Pasefika i Niu Kaletonia ma Niu Sila, o le aso ua faimalaga ai le Sui Palemia o Niu Sila Winston Peters i Niu Kaletonia e faia talanoaga ma le Minisita mai Farani o Manuel Valls, lea na taunuu ane foi i Niu Kaletonia i le vaiaso nei. E ui i le feteenaiga i le mataupu pe ua talafeagai ona faatutoatasi Niu Kaletonia mai ia Farani, a o lo o i ai le faamoemoega o ia talanoaga o le a manino ai le agai i luma o le atunuu. Ua taua e Peters i le lipoti a le Radio New Zealand, o lana malaga e mo le faataunuuina o tiute o Niu Sila o se paaga e le gata ia Niu Kaletonia a o Farani foi. Ma ua fuafua o le a feiloai atu i le Peresetene o Niu Kaletonia o Adair Bonga, ma o le faamatalaga mai le Minisita o Farani na malaga ane i Niu Kaletonia ua taua ai o le a aumau ai pea i le atumotu seia maua se tonu o lenei mataupu. Talamulimuli mai Samoa ma Fiti, o le malae i Rotorua lea ua lipotia o le a faataunuu ai le isi taaloga e sosoo ai a le Manu Samoa e taaalo ai ma le Aua Fiti i le masina o Setema o le tausaga nei lava. Ua faagasolo galuega i le malae taalo i le Apia Park, a ua faailoa o se taaloga taua tele lenei mo au uma e lua, sauni ai mo taaloga i le Northern Hemisphere i le faaiuga o le tausaga nei, ma faaauau ai tapenaga mo le ipu o le lalolagi i le lakapi 2027. Taaloga a Fiti e aofia ai le fetauiga ma Enelagi ma Farani ia Novema, a o Samoa ua faatulaga e taaalo mai Italia i le aso 23 o Novema. Faailoa e le Ofisa Sili o le Lakapi Samoa i se pepa o faamatalaga, Seumanu Douglas Nau-Chan, e na te iloa o le a i ai le lagolago mai community o le Pasefika i Niu Sila i le taaloga lea, ma ua nofo sauni foi i ai ma le Ofisa Sili o le Lakapi a Fiti, Roberto Navakalevu ma lana au, mo lea fetauiga faava-o-Malo i le va o le Manu ma le Aua Fiti. Tala na le Radio Samoa mo lau faafofoga mai i lenei aso, manuia tiute ma galuega o feagai ai. Faamalie atu se au uo ia Aniceto Falemoe. Ioe, o e silafia taimi ma le tai e le faatalia e le tagata. Ah. Lau faafofoga le malu o le atunuu i le tautua mulimuli a le afioga i le faletua ia Miriama Lalatoa Pomore. Malo faafetai Miriama mo tatou news i lenei foi aso, toe se faaopoopoga foi i le aso a taeao. Lea ua faatasi mai ia le pule o le Henderson Gas, ia se i fai foi se tala ia o agai atu foi i le afiafi, ia ua lava lau faafogafoga tapuai. Faatalofa atu le agaga faaaloalo, Ati, malo foi le galue, talitonu e ui lava na malulu, ia lena la faaiu o faiva lenei aso. Malo le galulue. Ia malo soifua Taito, ia lagi mamafa ia te oe o lo o faapea ona faafoeina sa polokalame lenei itulā o le afiafi. Ia, masalo o lo o manuia mea uma lena itu e se ofisa, ia o lo o manuia foi ia ia le tatou ofisa nei. Malo faafetai. O le lagona lea e tasi, pei lava o lau tala lea e fai atu, e ala aga faaletonu o le tagata a o le Atua fai mai e lelei i aso uma, a, o aso uma lava e lelei le Alii. A, ati. Sao lelei, sao lelei. A o le tagata lava latou ia o le a faapena ai, ia ae tuuavanoa le Alii. Ae malo le tautua atunuu. Ia, a, lafo atu ia i ou aao mafanafana faafofoga le malu o le atunuu a Ati Star Ripoti. Ia, okay, faafetai lava a Taito mo le avanoa. Ia, o se ripoti atu i le tatou ofisa i le Henderson Cars. Ia, o le pisi masani lava a le Henderson Cars i aso uma lava. O le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona ona agai mai i le tatou ofisa, ia, e apalai ni a latou taavale. Ia, o ana nei, ia, o lea sa faatino ai le sign up foi e nisi o le mamalu o le atunuu i luga nei i Aukilani. Ia, o lea la sa pe toe toalua nai o tatou aiga le totonu i taimi nei. Ia, la e faauma a latou sign up. Ia, o nisi foi o tatou aiga lea sa piki a latou taavale nei. Lea na ready latou taavale nei, ia lea la sa o mai e piki. Ia, o nisi o tatou aufaigaluega po o le staff, ia o lo o galulue i taimi nei mo tatou application o faapea ona tuuina mai i luga o le telefoni, ia ma luga o le tatou Facebook. Ia, o lo o tele lava ia apalai foi po o talosaga foi a le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona tuuina mai i luga o tatou upega tafailagi. Ia lea la o lo o faapea ona galulue ai nisi o le ofisa, ia e faamaea, ia ae le i tapunia tatou ofisa nei i le itula e 6. Manaia, ati o lea ua e saunoa i tulaga ia, malo faafetai lea ua manino tulaga ia i le faafofoga o le mamalu o le tatou atunuu, aemaise o lea e faalogo atu o le tele lava o tatou talosaga na e saini, aemaise o nai o tatou tagata nuu mai i nuu tu tuaoi e oo loa i Wellington aemaise foi Christchurch i la outou foi tautua. O le tulaga lea e i ai e a foi e saunia lava e outou ia le pasese e malaga mai ai le tagata, po o e mai le vaalele, ia e piki foi outou i le malae vaalele, ia a faapea foi o tulaga uma lava, a faapea e le uma e toe totogi foi e outou se nofoaga e malolo ai le tagata se i manuia uma mea uma, ia ona tuu atu ai lea o lona sa e toe foi ai i lalo. A, o le sao lea, Ati? Ia sao lelei Taito, sao lelei lava. Ia pei o le auaunaga lena po le tautua foi lena a le Henderson Cars. Ia e le popole lava le customer i se mea e tasi. Pau lava le mea o le sauni ma oso i luga o le vaalele, ia o tulaga tau transport po o le totogiga o le tike e sau ai le vaalele ma toe totogi le ferry le toe alu ai le e toe alu ai i le vaa i Christchurch mo nai o tatou aiga le nonofo i Christchurch, ia e le popole lava i se mea e tasi. O lo o o lo o Saunia lelei outou. Yes. Ia e o vaega na ia e gafa ma le Henderson Cars. Ia faapena foi pe a o mai foi lea e o mai pe tailua aso, tolu aso, e o mai ai. Ia, e asiasi ma tafa luga nei Aukilani. Ia, e totogi foi e le Henderson Cars ia hotels foi e o mai faamautu ai. Ia, o tulaga uma na o le tautua na le Henderson Cars. E totogi ia le pasese le customer i le vaalele, toe totogi le ferry, ia e toe agai ai le mea o lo o faapea ona nofo ai le customer lea lea faapea ona sau piki la ia lana taavale. Taavale, manaia. Manaia tele, lea ua manino tulaga uma pei ona ou toe talanoa atu ai, a lea ua toe faamanino mai ati e se manaia le faafofoga le mamalu o le tatou atunuu Samoa. Le atunuu pele aemaise foi o nuu tu tuaoi lena faafofoga mai, a faapea lava e fai mai lau talosaga i luga o online ae manuia, e leai se mea e te popole ai, na lou valaau mai ia ia Ati e totogi atu lau ticket i luga o le vaalele, malaga mai, ia taunuu mai le airport, ia faailoa mai foi lea ia Ati, ia ona agai atu foi lea o se isi e piki mai oe pe send atu le upu e aumai oe. Ia ma tulaga uma lava, a faapea foi e le uma lau taavale ona saunia lea e le Henderson Cars, ia se nofoaga e te malolo ai, a maea ia ona tuu atu lea. O le a le tulaga i nai o tatou aiga foi ia, ia matua foi ia ma nisi o lo o i le penefiti, o le a se maualuga e mafai ai ona entitle foi lele mo talosaga pe pe need le guarantor i le tulaga lea, ae manaia toe faamanino atu i le mamalu o le tatou atunuu faamolemole. Ia faafetai lava Taito mo le tulaga lea e tāua a, e tāua tele le tulaga lea ua e taua. Ia o tagata lea e penefiti, e pei o toatele lava o tatou tagata a, a tatou aiga, o lea o lo o faapea ona penefiti i le taimi nei. Ia e, e leai lava se eseesega o le tagata lea e penefiti, ia ma tatou tinā ma tamā matua lea e penisiona a. Ia lava. So, e manaomia le tagata full time, e tatau lava ona i ai se tagata full time, o tagata na e sau e support, po o se tagata foi le back up i lau application. Ae pei lava i le So, tagata e fai latou, le, e pei lava i le yes, tagata latou so lana e taavale. fai le lua, yes, e fai le lua joint application, le tagata le benefiti ma, ma le tagata lea e penisiona. Ia e fai le lua joint application ma le tagata le full time. Manaia. A o le tulaga i le taavale, i le tagata e alu ai taavale ma le peimeni, ia e totogi lava e oe le se benefiti. A, e alu uma lava ia mea uma i lalo o le suafa o oe le benefiti, a o le tagata le full time, ia na o se tagata foi le sau support. E pei o le tulaga lena e tatau ona faamanino atu i le mamalu o le atunuu, ia ae te le i susu mai e fai lau apalai. Manaia tele atu o lea ua toe faamanino tulaga uma, ia ae le i tapena mai, pei lava ona fai atu Samoa le atunuu pene, o le atoa mai o mea e tapena mai, ia a faapea e te nofo i North Shore ae sau ai se mea e misi, ia taua ona o lea e faigofie, taua o lau payslip foi lele e lelei lava, afai foi e mau online ia lelei, ae lelei lava le tapena mai, aua afai e i ai se mea e misi a la e ke North Shore, e toe alu foi le isi itula e te toe foi ai e toe tapena mai. Ia na ua faafofoga le mamalu o le tatou atunuu tapena mai ia bank statement, ia o le laisene, ia pau lava o tulaga e oo mai. Ae afai e maua uma online, ia na lou susu mai lava faafesagai ma ati, ia fai lau talosaga a manuia, ia o le matagofie foi lea o tulaga uma lava. E le i ai se taimi foi lele agai i Samoa le tatou tatou galuega, a te i ai se taimi e i luma foi lele mo le alu o le galuega a le Henderson Gas ae mafai ona ave tatou taavale i Samoa pe a moomia e le tatou atunuu. Faafetai lava, faafetai lava mo le faafesili. E taua tele ia tulaga ia ua e taua. Ia o le tulaga lea o tatou auaunaga le mo tatou aiga i Samoa. Manaia. E le o, e le o i ai se, se tatou Mo le taimi nei. Ona o le taimi nei, yes, o le taimi nei e le o i ai se tatou ofisa po o se tatou lala i Samoa. E pei o le faigata lena, ia ae o lo o taumafai atu ai le ofisa i le taimi nei, ia o lea lava e fuafua, fuafua atu ai ma le lumanai, ona o le toatele nai o tatou aiga o lo o, o lo o, o lo o vili mai ma meli mai i luga o le tatou Facebook ma vili mai mai Samoa, ia o lo o mananao lava i ni taavale e avatu i inei. Ia a o le e le o i ai se se auaunaga foi e tatou I Samoa, a company, yes, mo Samoa. Ia atonu o i ai se taimi o i luma o le lumanai, ia o, yes. Ia ua i ai se tatou auaunaga mo Samoa, ia ua mafai ona ship e, e le Henderson Cars taavale mo nai tatou aiga o lo o i Samoa. Malo, matagofie o lea ua toe oo i ai lau saunoaga i le tulaga lea mo se taimi i luma. Toe pau lava lea o lau fesili, ia ona lafo atu lea e faauma mai le ta ripoti mo lenei foi afiafi. O mafai ona talosaga ia fai a tatou talosaga i le learner license po o le restricted ia, ae manaia foi le oo i au sausaunoaga ta te le i taumavae. Ah. Ia, faafetai lava. Ia, o tulaga i laisene, ia, o lea e talia le Henderson Cars laisene uma lava. Oh, Laisene a manaia. tatou lea mai mai Samoa, le LTA. Ia, le talia le laisene mai Samoa, le learner license, restricted, ia faapena le full license. Ia, afai ae leai se laisene, afai ae leai lava se laisene pe ua expire foi, ia e mafai ona e apply lou passport. E mafai ona apply lau taavale i le Faaaoga le passport. passport, ah. Yes, faaaoga le passport. Ae e mafai foi ona convert e ma, e matou le laisene. E te suo mai ma mai lau laisene, ia ona ona convert loa le matou i le laisene New New Zealand, Zealand, po le learner license. Yes. Manaia. E leai ma se mea e faapopoleina ai le 100%. customer. Faafetai. Yes, pau lava le mea valaau mai, valaau mai le matou numera, pe susao mai foi i le matou ofisa, e faasalatalanoa. Ia, ma iloa ai foi le tulaga o loo i ai ia ia le ia oe le customer. Ia ona matou fesoasoani atu lea. Afai e leai se laisene, a na i le passport, ia e Mafai. mafai ona matou apply, yes. E mafai tele ona e apply lou passport. Ai. Ia, talitonu o lea ua maea atu foi au fesili, ia ne i se mea e te fia saunoa i ai, ia ona toe aumai lea o le ta tuatusi ma le numera faamolemole Ati. Ia e le i faaumaina sa polokalame Taito ia faamanatu atu i le atunuu ona e toatele o loo faapea ona fesiligia ia tatou referral ma cashback. Manaia. Ia o lea e maua tatou referral ma cashback i taavale uma lava. Ia e depend foi le cashback e maua e le customer i le taavale o lo faapea ona apply ai. Manaia. Ia o e amata mai e tatou cashback le $1,000 agai i luga. Ia faatasi ai ma tatou promotion lo faapea ona faaalu lava i taimi nei. Ia tatou taavale e tolu, le pick up Mahindra, le maua le $4,000, ia ma le ma taavale e lua taifitu nofoa, o le Kiwi Edition, ia ma le XUV 700 fitu nofoa, ia le maua ai tai $2,000 meaalofa. O tupe ia ua ou taua Taito, o tupe ia o meaalofa a le company Mahindra, Manaia. i le customer, e faapea ona sau e faatau a latou taavale ia ona o le latou promotion. Ae le add ina i luga o le tau o taavale. So o tupe ia o tupe o meaalofa. Ae le add ina i luga o le price o taavale. Mo te faamalamalama atu i le mamalu o le atunuu. Faafetai tele lava Ati, lea ua faafofoga Samoa cashback ma le referral, ia o lena e le toe totogia outou pe o se meaalofa faatauvaa na e taumafai atu ai foi le tautua a le Henderson Gas. Ia o nisi mea fia silafia atili a le mamalu o le atunuu, aua ne i gatia i fatu o le vai, ia ae talanoa i luma, talanoa ia Ati ma faamalamalama mea uma o lo o e manao i ai. Ae faafetai tele lava Ati mo lenei avanoa ua faaavanoa ai foi aemaise o lau tautua i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, momoli atu lou soifua i le aso a taeao o le a tatou feiloai ai. Ae manuia foi le agai atu i maota ma laoa i lenei afiafi. Faafetai mo le ta ripoti i lenei afiafi. Faamolemole lava a Taito, faamolemole ua galo ona faailoa atu le ta numera telefoni. Te i ua uma le ta polokalame ae le i o le 0800 711 711 le numera vilifua. Manaia. Ia, po o ai se se fia manaomia fesoasoani, ia, valaau mai aoao ati le numera na ua faailoa atu, ia, ma le tatou Facebook page na e alu le Henderson Car. Ia, email mai ai mea manaomia mo le apalai. Faafetai tele lava Taito. Ia feiloai i le aso a taeao i le ta polokalame masani. Faafetai. Alofa atu ia Savea pe a lua talanoa. Ia. Faafetai lava. Alofa atu foi faasoifua ia Ati, manuia le afiafi. Faasoifua. Soifua, soifua. Ati mai le Henderson Cars, e le lou talanoa le 0800 711 711 0800 711 711, ia, te agai sao atu lava le 194 Cavendish Drive i Manukau City, maua lelei ai lava le tautua a le Henderson Gas. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota, i ni taulelei, toe anagatā, e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau, po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Afia maua sosa Omega Car Ianga lou igoa Omega Car Taavale taugofie Omega Car Vili mai loa i le Omega Car Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai Manukau nei Omega Car Uma loa le kesi le Omega Car. 1593 Amo Radio. Samoa. O se galuna o na faafua, e mafuta. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame e lelei mo oe talofa lava. Tusi 2 Peteru lona mataupu muamua, lona fuaiupu e 2. Ia faateleina ia te outou le alofa tumau ma le manuia ona o lo outou iloa lelei o le Atua ma Iesu Keriso. O le iloa lelei o se tagata, ona ua umi se mafutaga o iloa le tagata lea. Lona vaega e lua, ona ua aoaoina ma suesue loloto i le olaga ma le talaaga o se tagata. Faataitaiga ou te iloa lelei lou tamā o tautai lologa i Iosua. Le isi vaega, ua ou iloa lelei ave taavale, ona na ou aoga ia ou iloa ave le taavale. O lou iloa lelei la o lou tamā, na faigofie ai ona ou alofa ma ou faaaloalo ma ou usitai i lou tamā na ou ola mai ai i lenei lalolagi. Lea ua aumai e le aposetolo o Petero lona iloa lelei o le Atua. Aua sa i ai taimi na aafia ai le aposetolo i le faalotolotolua ma na i ai le masalosalo ma le talitonu faamaoni i le moni o le Atua ma Iesu Keriso. O lea ua tautino mai e Petero le manuia o le iloa lelei o le Atua. O le tatou faiaoga ua i ai nei, o le Agaga Paia e aoaoina i tatou ia tatou iloa lelei le Atua. O le upu moni, o le tele o lou iloa lelei o se tagata, o le faigofie foi lea ona fai le filifiliga saoloto. Pe e te alofa faamaoni i lena tagata, e leai foi. Na tetee atu tagata Iutaia iā Iesu Keriso auā sa latou le fia iloa lelei lo latou Mesia na valoia. O le tatou iloa lelei o le Atua, tatou te fiafia ai ma le manuia ma i ai le saolotoga ia i tatou, e le toe pulea e le fefe o tatou loto ma agaga. O le iloa lelei o le Atua ma Iesu Keriso, o le tatou saolotoga lena e faamau. O lea talia Iesu i lou loto i lenei aso, o lou faaolataga e faavavau e faamaoni lava, ma manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Iesu ou fola fola e fai au feau E muli muli pea i ou tulaga o Ia tavavala lata ou te malosi ai Ia e fesoasoani i lou nei vaivai Iesu ou fola fola e fai au feau E muli muli pea i. te fesoasoani i e ua faavaivai. O lea ou te tatalo ia e afio mai. Ia ou iloa lava ua ta faatasi ai. Ia e faasino mai le ala ou te ui ai. E faatasi mai ou te le toe vaivai. Iesu, ia e faasino mai le ala ou te ui ai. Iesu, Iesu, a e faatasi mai ou te le toe vaivai. Iesu, ia e faasino mai le ala ou te ui ai. Iesu, Iesu, a e faatasi mai ou te le toe vaivai. A e faatasi mai ou te le toe vaivai. A e faatasi mai ou te le toe vaivai. Sifuga o le Voice of Christ i oe. Iesu ua ou folafola. Fa mai atu ai le tātou polokalame lelei mo e, nei lava polokalame lo tapena ina e Pastor Solia Lolonga Iosua. Moli le faamalo ma le faafetai i lana auauna, tapenaina o lenei polokalame i lea vaiaso, lea masina, o lea tausaga. Faamalo faafetai Solia, nia foi le galulue le galuega a le Atua. Se faaupuga foi o lenei polokalame lelei mo e le aso a taeao, moli ai lo outou soifua ma lo matou ola. 19 minute ona tā lea o le itula e 6, taka le 6, tatou tala i Vaifanua auina atu i le gagana Peretania, faagasolo foi lea o tatou polokalame seia paia lava taimi o le afiafi. Toe faatalofa atu le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo, polokalame a le Gagaifo Faiva, nei foi vaega o le afiafi o le Aso Tofi, le aso muamua o Me 2025. Pea lava o mafuta mai ai o atunuu e mamao Aukilani ma Nuu tuaoi aemaise lava nai ou tuaa sinasina talofa e, malo le pale, malo lo tapuai mai maota ma laoa e le faigofie. Aemaise o lea ua tatou agai atu foi i le tau malulu, ia agalelei pea le Alii. Lana faamalologa ona aao mafanafana ia i luga ia te outou ma tatou uma, tatou te maua ai le mafanafana aemaise o lo outou malosi, tino silisili i le agaga alofa tele atu. Taito ia te outou, tuasinasina, malo lau tapuaiga mai maota ma laoa aemaise o le atoa o lo tatou atunuu. Faafetai tele lava le aufaigaluega totofi a le Atua, So o se tofine toe fakatalofa atu i lenei vaega o le afiafi o le Aso Tofi, aso muamua o Me. Talofa, talofa lava, faatalofa foi ia le auuso ia po o latou tinā o tua faapea ona tuli faasalaga i so o se toese, ia alofa atu mo outou, ia lagona lava i ina le faamaulalo foi mai, ua lagona lou fiafia e ofoina le soifua ma le ola i lo tatou Atua. Pau lea o le ala tatou te manuia ai, tatou te maua le malosi, ia, ma le ola maloloina, ona tatou aoga lea mo ia ma lona finagalo. Pea foi nai alo ma fanau, tai faatalofa atu. Faatalofa i so o se maota gasegase i maota ma laoa, ia, i latou faataotolia i gasegase o le tino. Alofa tele atu, talofa, talofa lava. Malo faafetai le faafogafoga mai, ia aemaise o lo outou taliaina lava o le tautua a le Radio Samoa 1593 Amoa i maota ma laoa tonu o lo sa o faigaluega. Faamalo faafetai. Faamanuia le Atua. I latou ua tuutou le feau ma galuega i luga o ala, foi atu, ia, pe lava ona Faafagogo atagiao i lau faafofoga mai, ia e le tuua lava le tautua a le Radio Samoa. Logologo poeliina ma faamanatu aua le faaaogaina le telefoni, tele ni faalavelave ua tutupu mai ai. A o le upu moni au maumau foi nisi o soifua, o le faatamala lena o tatou. Ua taua ia oe le tali o le telefoni ae galo e matautia luga o le ala o lo o e agai atu ai i maota ma laoa ma si ou aiga. Ia alofa le Alii, tautai outou sa agai atu i maota ma laoa. Taatia le telefoni, aua le faaaogaina. Taua le alualu le mua le i pasia moli. Le iloa po o ai la e sau le tamatau ma le agavale. Ia alu atu taua le sao atu e tuli sao. Ia o tagata la e omai, ia ou te le iloa le ituaiga o lena. Na ua e silafia le uiga o lau fai atu. Ia lelei lava le tagai malamalama i luga o le ala, taua le alualu lemu, ia a o saogalemu agai i maota ma laoa. Taua foi le tagai faailo i luga o le ala, vaai tulafono, e leai lava se isi i luga o le tulafono, ioe, maumau atu foi lena 300 ona sala ai foi laia, ia ona e toe tomumu foi lea, ia o oe lava faatamala o tatou. Ia alofa le Alii puipui lo outou soifua foi atu i maota ma laoa, nisi ua agai atu i feau ma galuega, ia alu fiafia, alu fiafia e manuia foi galuega o le po, tatou galulue ma le fiafia, le a se galuega tatou te faia, ia faia mo le viiga o lo tatou Atua. Toe faatalofa atu ai, malo le folau. Faatalofa atu ia Leilani Fetu Purchase, ia ma le aiga, malo le mafuta mai. Pēlā foi ia Tile Harrison, malo lava faafetai le mafuta mai. Ia, Kasiano Sanele, faafetai tele lava, malo leva mai Kasiano Sanele ma le aiga, ia alofa tele atu, ioe. O la e ua agai e sao oe, o la e ku se umaga o le kiu o le pharmacy, leai o la e kele fualaau o le kaka makalagoa ngeni se umanu, Kasiano, o la e seki ia. Ia o lo o se umanu le faamanatu atu ia outou e taumafa kou fualaau. Ia alofa atu uso, Kasiano Sanele, manuia le afiafi. Le au pepe pili Ioane ma le faletua ia Salamasina ma le nofo alo, faafetai tama, manuia foi oulua le faasauga o lenei afiafi, ua malulu a ia Gina Wells, ia alofa atu faapena foi ia Teofilo Vaatiuola Lautolo, talofa e, talofa Pasa, ia alofa atu, malo lava le mafuta mai lau susuga i le faifeau ma le faletua, ia mai le Ekalesia i Vaitele Fou, alofa atu mo oulua ma le galuega, manuia le lua galuega, alofa tele atu foi, faafetai manatu mai, ia ma nisi foi o le mamalu o le atunuu, ia ua misi aku i luga o afio foliga, ia alofa tele atu, manuia foi ia lenei afiafi, ia aemaise foi le faasaoga o le mamalu o le tatou atunuu. Faafetai sina leo, ia ma si ou tuualaatina ia Alosalia, malo lava le mafuta mai. Pese lea o si ou uso ia Aniceto Falemoe, se i faauma atu. Pei lava ona fai atu, o le taimi ma le tai, ia, e le faatalia e le tagata. Ah, ia, ko le ako e Ua anu loa se uso, Aniceto Falemoe, ua liua lona fiafia, a ua le oo mai le tina o le aiga. Na e misi le vaalele i Samoa. Alofa atu uso, tusa me le mone, mau ke langi le tau le ia. Ua. Talasi se tasi ua sili atu Faagalo i lou manatu Foi mai pele ea foi mai Foi mai pele ea foi mai. Thank you. matalasi, dalinya foliga matalasi. Se tasi ua sili atu, fahagalo i lou manatu. Fo'i mai tia ea, fo'i mai. Fo'i mai pele ea, fo'i mai. Sole, Eva Malipese, malo le faafogafoga Samoa, malo foi le eva i le musika. Radio Samoa number 1 Niu Sila akoa. Sipso. Yeah. Hey, fantastic man. Give me love, give me love. It's alright. Bring it on, bring it on, bring it on. Hey. So so fine, turn with the turn. So so fine. So so fine, turn with the turn. So so fine. So so fine, turn with the turn. So so fine. So so fine, turn with the turn. So so fine. Shiver by, shiver by, shiver shiver by, turn with the turn. Shiver shiver by. Shiver shiver by, turn with the turn. Shiver shiver by. Alright, alright. Shiver shiver by, turn with the turn. Shiver shiver by. Shiver shiver by, turn with the turn. Shiver shiver by. Yes, la vida, cuando me lista noche. To be a shaking was there, force the one change. I think it's not meeting, I'm thinking on China. Leave your heaven to the whole bomb one change. I think it not never seen no one. When a little wind rises, I'm creeping over. I'm looking for my life back in the whole no guys to the middle of middle never no show. I look back away and looking back to the down to the down to the la la. When she la ha, even she la ha. When I go to the go to she la la. I do the cha cha, I do the bye bye, looking for action, go to the When you have the night to the star, if you like it like a no star. So so fine, just tell me the talk. So so fine, hey, so so fine, just tell me the talk. So so fine, hey, so so fine, just tell me the talk. So so fine, hey, so so fine, just tell me the talk. So so fine, shiver my, shiver my, shiver shiver my, just tell me the talk. Shiver shiver my. Shiver, shiver, my, tell me the talk. Shiver, shiver, my. Shiver, shiver, my, tell me the talk. Shiver, shiver, my. Shiver, shiver, my, tell me the talk. Shiver, shiver, my. Lue, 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 my, tell me the talk. Lue, lue, my, lue, my, lue, my, lue, lue, my, tell me the talk. Lue, lue, my, lue, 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 my, lue, lue, my, tell me the talk. Lue, lue, my, hey, lue, lue, my, tell me the talk. Lue, lue, my, say, es la vida, what the way they bliss the one change. To be a shaky for stay force the one change. I think it's not thinking, I think it's not China. Lick the heaven to the whole wide one change. I lick it my this sweet the world, and the little wind bounce in the free me the world. I'm looking for one out that did the whole no that to the middle up, middle never no show. I'm looking back away, looking back to the that no show. Wow, wow, I'm just la la, shiver what she la ha. Then I go to the rose, she la la. Cha cha, do the bye bye, looking for action, go together. We the happy like a no star. She like it like a no star. So so fine, so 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 fine. So so fine, so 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 fine. So so fine, so so Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. Taimi tule mai lea ua toe 2 minute ona tara o le itula e 6, ta le 6. Au ina tātou tala i Vaifanua le gagana Peretania. Faagasolo foi lea o tātou polokalame seia paia foi le afiafi. Ia tautonu o lo o manuia lava le malu o le tātou atunuu i lenei vaega o le afiafi o le Aso Tofi. Faafetai i le Atua lea ua tātou i ai le aso muamua o le masina lona 5. Tou manatu i masina ua fano atu e maofa outou finagalo mo tātou loto i le agalelei pea o le Matai i aso uma o lo outou soifua. E i ai taimi e alu alu lava tau faaletonu, e i ai foi taimi e tuufesili lagona, sola foi manatu, ia ona o le tele o mea e fetuleni mai le soifua ma le ola lea tatou te soifua ma ola ai, o le lalolagi lea tatou te i ai e le o le lagi. Ae e saoloto, o le saolotoga na aumai e le Atua e te soifua ma ola ai taitu. Ae te le saoloto ai la i nisi o tulaga, ia, pe te maua foi le atamai o le poto mai le Alii, o le meaalofa na le Atua foaifua mo tatou na aumai ina ia soifua ma ola lana tagata na fai e ola ai loa ona toe vivii atu. Ia, ae le o le fai e i ai nisi tulaga e oo i ai. Lea lava e fai mai le poto, aua te faamoemoe i lou lava atamai, aua e alu alu lava eku. O le upu moni lava. Ae faalagolago lava i le Agaga Paia o le fesoasoani sili lea mo tatou, ese le manaia. Ia malo le folau i le mamalu o le tatou atunuu. Alofa atu taitou mo outou, nai ou tama, nai ou tina, o uso ma tuafafine, si o lava nai fanau iti, e lava o mafuta mai ai lau faigaluega totofi o atunuu e mamao, nei atunuu tatou nofiai ai. Ia, maua mai foi lou faatauvaa i maota gasegase, maota manao, o lo o manatua pea outou i le tatalo i aso uma, a o le Atua e silafia mea uma, te taumafai atu, te augani atu, te valaau atu, e te ole atu, e faafofoga le Alii, tuu atoa i ai lou finagalo ma le loto o taito, o lou faatuatua e te malolo ai. O ia lava o le fomai o fomai, ia agalelei o lana faamalologa e fai atu. Ia maua le malosi tatou te auauna ai mo ia ma lona finagalo. Faatalofa atu i si ou uso ia Apinelu ma le faletua ia Vaelaa ma le nofo alo mai Mission Bay. Ia faafetai uso, malo lava, ioe, faapena lava le soifuaga. Ioe, saili, saili fiafia lava tatou, tatou te maua le fiafia. Ia aua te popole lava ua ave le imeli i lalo game plan o tatou mo le weekend. Ia ae faafetai, o la e fai e aua ne i toe kolegi mamafa le Crusader, pau lava le kolegi la na fai e fai a Pinelu. Te ngā na le aau lava, o le vai e aau, pau lava lena, a o se upu i le kui o le polo kui o ua mea, mea faapena, ia, pau lava le o e kolegi mama i le taimi nei, ia aua o le mea lea ua alu ai le Crusader lea faakapa, sole, atonu lava le itula e 6. Se mai lau faafofoga le auina atu tatou tala i Vaifanua le Gana Peretania. In this update, heavy rain and severe winds are causing flooding, power outages, slips, downed trees and road closures in many parts. Orange heavy rain warnings cover Wellington, Wairarapa, Kaikoura and Canterbury, with Christchurch and Selwyn under a state of emergency. A red wind warning's in force for Wellington, indicating possible threat to life, and there are orange wind warnings for Marlborough and Wairarapa. Selwyn District Council's Al Lorne says 18 local roads are closed. They are for safety. The last thing we want is people to drive into floodwaters and get stuck. The Akaroa Highway, State Highway 75, is staying closed overnight until Lake Forsyth can be safely open to the sea. Residents on Wellington's south coast are advised to stay elsewhere tonight, particularly from Owhero Bay. Routes affected by wind and high tides are closed. There is an emergency assistance centre open at Owhero Bay School. Flights in and out of Wellington are cancelled, except possibly one from Sydney due before midnight. The Health Minister says today's 24-hour industrial action has pressured surgery waitlists more. More than 5,000 senior doctors are striking for 1.5% rises, saying low pay is deterring new and current staff. Simeon Brown's urging the Association of Salaried Medical Specialists to return to the negotiating table. Reducing planned care waitlists is a government target. Crown prosecutors claim an Auckland couple's murder in their Ellerslie home 2 years ago stemmed from road rage. Lok Fung Lawrence Lee is accused of murdering North Shore orthopaedic nurse Fook Fu Joseph Kwok and his wife Mei Han Chong. Scarlett Switanovich reports. The 27-year-old accused had a minor fender bender with Kwok that went before the Disputes Tribunal. Kwok's personal details were released despite his request they weren't, and he and his wife were killed 4 days later. Lee is separately charged with conspiracy to murder his landlady. Co-defendant Shuman Poon this week gave a statement to police and will appear in the trial as a witness. That's news. In sport, optimism from the Indian Panthers CEO. His club will be able to return to the NBL this season. It comes after the Panthers were handed an immediate and indefinite suspension from the Basketball League amid serious allegations of payment issues and poor treatment of players. The ban will be lifted once the club have met the NBL Commission's conditions. Parveen Batish is confident the Panthers will be back. There's no scale to seriousness. We have to make sure that we fulfill everything the Commission asks us to do. We'll work closely with them over a period of time to make sure that we're able to do that. The Minnesota Timberwolves have eliminated the LA Lakers from the NBA playoffs, winning the series 4-1. And that's sport. Lima minutu i tea le itula e 6 nau faafofoga mamalu o le atunuu. Tatou tala i Vaifanua uiina atu le gagana Peretania. Savaiga i luga o le auala, savaiga i le taulaga i Victoria Park agai i luga i le alalaupapa ua matua poloka le agai i luga o le alalaupapa. Samoa le atunuu pele, pe lava ona soso atu i o autafa i aso uma. Tagai malamalama ma faautauta lelei, faaletonu le tau ma seesee, lapataia pea i tatou i timuga ma lologa, ia e leai se mea tou tuvale ai outou finagalo, tatou maua pea le agaga o le faatuatua ma talitonu i le alofa o le Alii. O le agai mai tai Consolation Drive ua matua poloka agai i luga o le alalaupapa, o se vaaiga foi i Devonport Ferry, ia pei o latou ia ua piki o latou sa, sa tuu ai le taeao, ia ua fai lava si slow le traffic agai mai i Bayswater, agai atu i Takapuna, Hurstmere Road agai i Milford, ua matua poloka, pasi mai le maota gasegase i North Shore agai i luga o le laupapa, ia o lena i ina le tofa mamao, faautauta lelei, o se vaaiga i Birkdale agai i Birkenhead, Onewa Road agai i luga o le laupapa ua poloka le traffic. La itu o le laupapa faifaimalie mai, o se vaaiga mai Lincoln Road Auckland i sisifo agai i Henderson Mall, ia ua slow le traffic agai mai luga i Glendene Roundabout. Ia, pe lava o ina ua silafia le malu o le tatou atunuu e fai lava si mamafa ma le traffic. Te agai mai i Kelston, Glendene, pasi ua i Kumete Cemetery, ia, agai mai i Lean Mall, ia, ua mamafa mai le traffic. Afai foi te agai mai Tiverton, Wolverton, New Windsor Road, o lona uiga ki te maua ia Maioro Road, ia ke ifo atu le motorway agai i Mingo Bridge, o lona uiga i te agai agai i le airport. Ia, lea lava le faifaimalie uma le mea o lo e silafia e te agai ai. O se faiga le taulaga, Grafton Bridge o matua poloka agai i le maota gasegase i Aukilani, ia ua silafia le mamalu o le tatou atunuu faifaimalie agai mai Simon Street agai i Kaipapasa agai i Newmarket, ia o lena faaletonu lava le tau ia ma ua mamafa le traffic i le afiafi agai i Remuera Road agai atu i Meadowbank, St John, GI, Pilkerton Road, ia lona uiga te agai i Panmure, maua ia Pakuranga Highway, ia fai foi te agai mai Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, kua poloka, Sylvia Park, ia forget it. Ia le lava le faifaimalie. Sau i Manukau Road, agai mai Queenstown, Oneaga, oo mai i ngā Mangere Wharf, ia ua matua poloka agai i luga i Mangere Bridge. Agai atu foi i Neilson Street, Church Street, agai Ōtahu Station Road, ua poloka e faifaimalie. Fai sau i luga o le roundabout i Green Lane, ia lona uiga ua te agai mai le moto ia matou, agai mai loa faifaimalie mai, join the queue. Aua ke taumafai e, you know, e alu faapea, alu faapea, e ke ulu fe koe ma se paauke. Ioe, fai mai follow the leader, follow the leader. E oo uma i maota o Malaoa, faifaimalie, ia agai mai loa pasi matou soifua ia i Tuvai. O i sa ufumo la e feoloolo agai towards Takanini, Papakura, ia agai atu loa i Pukekohe, ia manuia le foi atu i maota o Malaoa. O se toe vaaiga na i luga o le auala mo le silafia, ia na ua lava le silafia le malu o le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo. Avondale, Grey Lynn and Blockhouse Bay. You are Food Scraps legends. You're doing an awesome job to help power thousands of homes with your food scraps. Ka pai! Let's waste nothing. All together Auckland, Tāmaki Tūruki. O se tala fiafia lenei Samoa, ua i ai nei se tautua ma se auaunaga faamaliloto mai le kamupani o le City Car Fuatusi 122 Lincoln Road Henderson. Te maua i ai le tele o taavale lapopoa van, e oo foi i tatou taavale laiti. Talia foi latou faaletonu togi aitalafu mo le tatou cashback. Amata atu i le 500 seia agai atu i le 5000 tala. Fesootai mai Ulugia Peter Perenato i le numera 021 088 72272 pe a e manaomia se taavale fou mo lou aiga i le tau malulu. Citycars.nz. E toatele fafine e amio lelei latou. A o oe, ua faasilisili oe ia i latou uma. Le whanau e, ua lata mai le aso faapitoa o tinā. O le aso meaalofa mo lou tinā, e leai ni upu e faalanu ai le alofa o le tinā, o le pae ma le auli o se aiga, e sili lona tau i penina. O le tauvaga a le Radio Samoa mo lenei tausaga, e sao lelei mum. Tamaiti, pue mai se video a mum a o ia fautua i le tupulaga. Ia 2 minute le umi ona lafo mai lea i le radiosamoa.co.nz/mama. O le a faia le sei i le aso 9 o Me i le afa o le 12. O le a maua ai se meaalofa faatauvaa mo le tinā o le aiga. E tatala nei loa le avanoa, aua e te fatu ai. Ia manuia tele le aso sa o tinā uma o le lalolagi. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Taimi o le mahi 10 ma le afe minuta ua tea i le itula e 6 i le tautua le Radio Samoa 15 93 a moa. Polokalame o le Gagaifo Faiva Talofa e ua faaletonu lava le tau lapataia i tatou i ni matagi malolosi, se lologa o timuga matagi, ia ia tatou maua pea le agaga o le fiafia e vivii i le Atua, tumau lo tatou faatuatua ma e tapenapena, tapenapena i ai tulaga faapena, vaai maota ma laoa, tupuni ia faamalama, ia aemaise lava o mea o uaea o eletise faamolemole, ua lava le silafia, ua lava le silafia e toe faamanatu mo tatou uma. E lelei lava le kapē o mo mea o palaka o TV, ia o le kipoki e fai le iputi e uma lava kapē o le palaka. Ia o isi e uma kaukau e a le uaea. Ese le matautia o tulaga faapena. E oo foi la i le ogaumu, e kapea na o ki foi o le ogaumu, a la e ola le palaka. E faapea la a galo le isi mataafi, o le a le mea e tupu ai faapea ua galo le mataafi a o la ua e alu i le faigaluega, o lea ua igoa e oso ai i fafo, tapuni loa le faitotoa. A, pei o tulaga na e manino lava ua e kapē le palaka. Aua o le palaka o le ogaumu e iloga e piko lava i luga e muamua lava tau i ai lau silasila, kapē. A, e lelei lava le faapea e galo se mataafi a ua pe le palaka. Ae a faapea la o lea e galo le mataafi a o la e ola le palaka, ia, a o lea ua fetaui ma le taimi e alu e te galue, ia pe a la e i ai si ou tuaa matua faapea o la e tuu i le fale, a, pei o nai tulaga faapena, pei e le manatu mamafa i ai, ae matautia ma ogaoga ni faalavelave e tupu mai Samoa le atunuu e pele i le loto o taitou. Tatou tapenapena ma sauniuni, aua tatou te nofoai. Faatalatalafoga i nisi taimi tatou talanoa ai, ae ogaoga lava mea e tutupu mai ai le tatou faatamala. O le tatalo a tatou ina ia manuia, ia o lena, faatamala tatou. Totonu o maota ma laoa la e tupu mai faalavelave, o lo o fautuaina mai tatou e latou o lo o feagai ma tala i le tau. O le a lava se mea mai luga o nei masini e taumafai lava e auina atu, ia ae talitonu, silafia e le Atua mea uma. Manuia le tatou folauga. Manuia foi le faasauga i lenei afiafi i latou i luga o le ala. Faamanuia le Alii. le agai atu i maota ma laoa i lenei afiafi. Faatalofa atu ia Pati Meki ma le aiga, faafetai o lo o mafuta mai Glenfield i North Shore. Ua mamafa le traffic a Pati i le agai atu, agai i le tou maota ma laoa. Ia, alofa atu Pati Meki ma le faletua, mafuta mai Glenfield North Shore. Pea foi ia Faavale le Fua Semi, ia, faafetai mo faamanuiaga, manuia foi le afiafi ma i latou uma lava o lo o mafuta mai. Faaauau tatou polokalame seia paia foi se taimi o le afiafi, ia, ma le agaga faaaloalo. Ioe, agalelei matou tamaiti, o le a le mea e tupu, fiu talafau. Once or twice and then freeze. Sole! Eva Malipese, malo le faafogafoga Samoa, malo foi le eva i le musika. Radio Samoa number one Niu Sila atoa. Sipso, yeah. Siva mai a ua manaia Faafetaui au taga i le musika Ke gaui gaui ai mai ai lou tino Ae ai uli au faataamilo. Oi suga e ua ese au taga Taumafai e upu ona faamatala Siva faa-reggae rock and roll Vala au mai tagata Go girl go! Only my mama, only my papa. Oi mawhai lava si au fia saa saa. Fai fai malie, e le i tai tai uma. Saili ana sau paanga, e toatele o le aualuma. Felanulanu ai moli o le kalapu Ua tātāvale ai o si ou fatu Pilogia ai i lanu eseese Sala le manogi o nai mea lele ah. Fesuisui ai mai o le musika Fatuga Samoa faapea Aferika Ae lalolalo mai o si toeaina I pesega lava a le fetulima. Only my mama, only my papa. Ua le mafai lava o si ou fia saasaa. Faifai malie, e le i taitai uma. Saili ana sau paaga, e toatele o le aualuma. Hey, hey. Hey, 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 hey. Only my mama, only my papa. Ua le mafai lava o si ou fia saasaa. Faifai malie, e le i taitai uma. Saili ana sau paaga, e toatele o le aualuma. Ioe, se whakamani o le anthem. Ring, ring, why don't you give me a phone? Ioe, e le mawhai e maua ia. Taimi tule mai 24 minute ua tea ai le itula e 6 i le tautua le Radio Samoa 15 93 a mo manatu o Manoli lau tapuaiga Samoa o le po o le Aso Tofi, ia o le aso muamua o Me 2025 toe faatalofa atu paia maualuga o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia, malo le pale, fitaituga foi nisi feau ma galuega, o lea ua tuutau le feau ma galuega, nisi ua agai i galuega, se ua malo. Malo fai o le faiva, e le faigofie, ia aemaise o tau faapenei. O tau e luitauina ai le soifua ma le ola o le tagata, ia e ave le faamalo i matua, tuaasinasina i lau tapuaiga e le faigofie le nofo fale. A tou mananao e savalivali e pei o Samoa e misia lau eleele soifua e ai ma ou ola e ai. A, e mafai ona e savalivali, tusa lava pe timu, e mafai lava ona e savalivali aua foi e mafanafana taimi uma. Po o le a lava timuga po o le a, e mafai lava ona e savali. A o i inei, e malulu loa, o le matua faigata, a, seiloga foi o le tau mafanafana o le mafai lea nai o tatou tuaasinasina, ia aemaise o matua ua mafai ona o i le paka, o e savavali ai i afiafi, lea ua oo mai le tau malulu. Ia, e faatalofa atu i tuaasinasina le atoa o le tatou atunuu le aufaigaluega totofi o nai fanau iti, soifua manuia, malo lava, faafetai. Faafetai foi i lo outou taliaina o lou faatauvaa i maota ma laoa, o le tagata ua manatu mai ai. Alofa le Alii ma vaelua tutusa so tatou manuia. Aukilani ma nuu tutuaoi o atunuu e mamao, nai o tatou aiga o taumamao, tatou nofo valavala i nofoaga. Uo ma e masani tagatanuu, talitonu, o lo o tausia pea i tatou i aao alofa o lo tatou Atua. E le fesiligia i aso uma le alofa o le Alii ia tatou. Ia malo lava faafetai. Faatalofa atu ia Anastasia Faalili, ia malo lava le eva mai. Manuia le afiafi, faifaimalie le o agai i maota ma laoa, maseesee luga o le auala. Ioe, ae tagai malamalama malamalama i luga o le auala, luga o le auala. Lona uiga e leai se mea la e sese. Ia, o le alu fua ma e vaavaai i autafa, vaavaai i le isi pito, ia, o lena. Ia, o le telefoni latou taatia i luga o le floor o le taavale. Ia, e taunuu i maota ma laoa. Mana Moana, ah, Mana Moana. Aua ne i e misia lou avanoa lenei. Na o le tasi lava lana faafiafiaga, tuufaatasi ai latou faatuga eseese o le Pasefika. Ah, mai aua ne i e misia lou avanoa e te maimoa ai pesepesega ma oae a le Mana Moana. Ia, na o taeao a uma loa. Maimoa i le tuufaatasia o faatuga eseese o le Pasefika i le Aso Faraile taeao, le aso 2 o Me 2025 i le Spark Arena. Na o le tasi lava le po e faafiafia ai le Mana Moana. Vaai, tasi lava le po uma loa. E le o toe faapea e tuu atu i le isi aso. Ke ua misi ia oe pe a maua le avanoa. Faatau nei loa sau ticket. Ia ma tickets a lou aiga. Ia mo se po matagofie ma faamalie loto. Tagai ane loa i le ticketmaster.co.nz. Ia, pe faafesootai i le afioga ia Fepuleai Helen i le 022 043 4601. 022 043 4601. Ia, ona manino ai i le lea o tulaga uma, maua lau ticket, ia o ai lava ua o mai masani ma aiga, ia o e maimoa ai ma faafofoga ai pese Pasefika ua tuua faatasia. Ia, o le tauvaga a le Radio Samoa mo lenei tausaga, fai mai e sao lelei lava ma tamaiti poe mai se video a mom a o ia fautua i le tupulaga. Manaia, fautuaga e mafai ona faapea, e faapea ia sauia. Faamuamua le Atua i so o se mea e te faia, vai le manaia. Muamua lena. Lua, ia mau pea le ava ma le faaaloalo i so o se tagata. Manaia, aua e te naunau tele i lau telefoni, kiai. Fai ma malolo lou mafaufau. Ae vai le manaia o le fautuaga. Fai ma malolo, e need foi e le mafaufau le malolo. Oh, sao lelei le fautuaga, manaia. Toaga e tatalo e foai mai le poto, o lena. O le a lava le fautuaga po o le ote a mom e sau mai le alofa ma le naunau ia e manuia. O le ita lena a lou tamā ma lou tinā, o le alofa ia e manuia. A le manaia. Ia 2 minute le umi ona lafo mai lea i le radiosamoa.co.nz. Mama, ioe. O le a faia le sei i le aso 9 o Me i le apo o le 12. O le a maua ai se mea alofa mo le tinā o le aiga. Ua tatala nei le avanoa, aua e te faatuai. Ia manuia tele le aso o tinā uma o le lalolagi mai le pulega a le Radio Samoa. Faafetai, o lena. Tasi lava le tausaga, once a year. Ha. Faamolemole tamā e le o le aso o outou. Se so ia tamā. Pau lava le mea o le fautuaga, e le aoaia e tatou tamā tatou piko laau. Ia, ae fai lelei se meaalofa. Fai lelei se meaalofa tinā. Ia ona fiafia lava lea o si ona finagalo. Ia a oo foi i le tou aso, ia faapena foi lea. A, fetaui o alofa, ese le manaia. A, lea ua afetonu lava le itula e 6 o le tautua a le Radio Samoa 15 93 a mo avatu alofaaga i si ou nuu Sa Tui ma Lufilufi, pea lava o Eva mai Samoa ma atunuu e mamao, ia o tamā ma tinā, susuga i le toeaina ia Taise, Ioapo ma le faletua, ia Tapisa, ia aemaise foi Ekalesia o Lupe Faalele o si o tatou nuu o Sa Tui ma Lufilufi, alofa tele atu. Ia aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua, so se Ekalesia o lo o faapena ona galulue aua le talalelei a Iesu Keriso. Faamanuia le Atua. Tofiga a le tupu sa aumai e faatino. faiga. E moane o le ata ke ia ua faaoso le faiva. Ae nanana tairi, pasi loa le fale ua valaau loa le taxi, o omi loa le telefoni, tafetau i le maketi. Ai ke i ai le maua, maua o siana faifai amio ia mama, le ai o se tala. Ia ani faiva e oso mai i le auala, ke i ai le maua. Fiu e toatuli ai faasino lava le ala, siana ato lava lava, e taufafa lava i le mamafa. Ae aua ne i galo, e malamalama le pogisa. E ioio lava le tamaimoa e te fiu e nana. Vaai lau telefoni, sole ia sao lona faaaogaina. Ae le o le suea i o ni fale kama e 14. Se oaga a le toeaina, oaga o le tama o le ata. Fai atu ai le sao ai oso mama kelikele i luga. Ae alu loa mama, pei e pale vaa ma le fasasolo i le auala. Mataga o le toe tagi ua sina uma lana ava. Ai ke i ai le maua, maua o siana faifai amio ia mama, le ai o se tala. Ia ani faiva e oso mai i le auala, ke i ai le maua. Fiu e toatuli ai faasino lava le ala, siana ato lava lava, e taufafa lava i le mamafa. Ai ke i ai le maua, maua o siana faifai amio ia mama, le ai o se tala. Ia ani faiva e oso mai i le auala, ke i ai le maua. Fiu e toatuli ai faasino lava le ala, siana ato lava lava, e taufafa lava i le mamafa. Ai ke i ai le maua, maua o siana faifai amio ia mama, le ai o se tala. Ia ani faiva e oso mai i le auala, ke i ai le maua. Fiu e toatuli ai faasino lava le ala, siana ato lava lava, e taufafa lava. Se pagomani o le susuga ia Shadow Avia, ioe, fai mai, ke i ai le maua. Ia, ia, fai e uma fofoga le uiga o le gau, ke i au ua maua. 15 minute ona tā lea o le itula e 7. Ia, afai na misi le itula e 8, misi le 12 i tatou tala foi ia mai Samoa. Auina atu mulimuli, ia o saofai lelei lava, aua ke alu i luga o le auala ua maseese le auala, ae saofai lelei ia ma kuukuu i luga le leo laulaau, ia ma e faatali mai ai pe afai na misi le 8 ma le 12, pasi mulimuli le alu i Puipaa le la tatou i le 7. Ia, toe auina atu mulimuli ai tatou tala pei ona e faafofoga i le aso. Faatalofa atu ia Pati Meki ma le aiga, faafetai ia agai atu ia manuia luga o le auala faavale le fua semi. Ia, o iu galuega faafetai, pena foi ia Anastasia Faalili. I o tui le tufuga ka talofa e, ia, o le ua aso tofi matou, anga e aso lulu outou. Alofa atu i o tui le tufua ma le aiga, Eva mai Amerika, alofa tele atu. Andy Leota, talofa e uso, fai mai, fai mai inu se fagu, ko mai e galuega o le aso. Ia, o le fagu vai a le kamaga, o le kamaga e uma ai mea uma. A, o le fagu vai ia, seki ia, fai loa ma loko afiafi. Ia, faatalofa atu foi ia Koio Dahlia State, ia, malo le eva mai, ia, talofa lava, malo lava, manuia foi le foi atu i Maota Malawa, malo le galulue i lenei afiafi, ia, tā le itula e 7, ia, auina atu lea mulimuli o tatou tala. Manaia le avanoa o le tatou 7, manatua e lau tatalo, e le faigofie lea tau saili lava ina ia toe foi i totonu le mea sa i ai. Manatua ua tele vae ua le maua e tatou, ae taua tele ia fea le LA lea e faataunuuina ai nei i le weekend le taaloga lea a nai tama ina ia saili ina ia toe ofi i totonu faaalagamaea pei ona masani ai. E tele lava le laasaga lea na uia mai e le fitu, ia lea ua maua le avanoa e alu atu ai ma toe saili ai ina ia tau lau o le faamoemoe, ia ona toe foi lava lea taalo i vae o le fitu e pei ona masani ai i lea tausaga ma lea tausaga. Ia ua matua tele lava o vaaiga misi mai ona ua le tau lau o le faamoemoe, ua le oo i points e tatau ona galue i totonu o le falagama a le lalolagi. Ia lea la ua sauni atu nei le tatou au lea le fitu LA, I'm sure LA lea e fai ai le taaloga lea i le weekend nei. Ia, tatalo pea ia maua le malosi e nai tama, maua le loto matala, taaalo fiafia, malolosi ina ia maua so latou avanoa, ia aua foi le alu i luma o taaloga a le fitu pei ona masani ai. Ia, manaia foi le agai mai a le Manu Samoa latou fia fa lau taaloga lea e fai i nei i Niu Sila. Ia oso foi lava le fa na o le lua a taaloga ma le au vaivai lea a Sikotilani ia ma le au malosi a Fiti. Aua ne i faapea, aua ne i faapea na malolo ia Scotland ia outou. Ia, e, ua iloa e eseese taimi, o le isi taimi e sau o malulu, ioe, a o le isi taimi e sau ua mafanafana. A o le isi taimi e sau ua matua vevela lava. O lona uiga, e te tapena la i so o se tau o lea taimi ma lea taimi. A, lea lava e tapena i ai le tatou manu Samoa ina ia, ae manaia la lea e fai mai nei ia 18 o Iulai, lea e fai mai Eden Park, a, ua ola. Ia, leva ona keu tickets e o ai taaloga a i le tausaga nei. E le o le tausaga fou, tausaga nei lea e maua ai le avanoa, ia ae taaalo ai i le malae Eden Park ma le au a Scotland. O le matua manaia o le taaloga. Le isi la test lea e manaia le maimoa ai, ia foi e le maua sau avanoa, ia maimoa lelei i luga o lau Sky, ia, ia aua suppose la koe le totogi ai, pau lava le mea o le update o lau Sky. Ia ona ki lava lea i ai e le, e le mea e te maimoa i ai, le channel lena e te maimoa ai sports i le aso o le taaloga lea a le Manu Samoa ma Scotland i le tausaga nei, ia, i Eden Park. Ia o taulaga la le isi taaloga e le faigofie le au lea Fijian Drua, a, e le faigofie. Na e tou te maimoa i ai, e matautia, a, tou maimoa i le alu lea alu ai, ia, o le matua manaia lava. Tusa lelei lava le forward ma le backs a Fiti, saosaoa uma toe malolosi, a, ia, e faapena lava. A lelei lava lau tapenaga i ai, e leai se mea e popole i ai. Ioe, aua e leai lava se au e alu e fia faiaina mai, e fia malo uma lava au. So o se taaloga lava, so o se taaloga lava, fia o ai ina ia manumalo, a ia maua se manumalo manaia. Ioe, ae le o le manumalo o le tauvalea. O le fautuaga lava mo alo ma fanau, taalo lava le polo. Taalo lava le polo ona e maua lea o lou fiafia. O le a foi se sese mai o lou uso i le isi itu, aua, aua e te popole i ai. Na ona tu lava i luga alu sue le polo. Aua le tele o isi o alo o le atunuu lea e fai ma faataitaiga o tatou, o la ua malolo mai. Ia o lea ua ou malolo mai au ua le o toe faaaogaina ou seevae. Ia na ona tou silasila ia Michael Jones, ia o le vaeane foi le suafa. Tasi lena faataitaiga sili mo alo ma fanau. Ioe, mo le tiga na soli e tagata tulou foi. Ia tu ane lava i luga Michael Jones alu sue le polo. Ma le tama lea o Makoa a tama na ua e silasila atu lava tae le maka. Tu lava i luga sue le polo. O isi toatele lava o lo o itauina ai tatou. A o isi alo ma fanau lea ua i ai, sole matautia. Na o le ofu lava lavea ia le oso fetolafai si tamalii. A o le maka na ia, ia te i lava lea ua tuli i tua. Ia, ae manuia le agai atu o le fitu. Faamanuia le Atua i le tou taaloga, manuia foi le tapuaiga a si o tatou atunuu, aemaise le aufaigaluega totofi, manuia foi le taumafai mai a le Manu Samoa ia mo lenei foi tausaga. Manaia ua maua taaloga i totonu o Niu Sila, maimoa le malu o le atunuu i le taaloga a si o tatou au le manu Samoa. 8 minute ona tā lea o le itula e 7, tā le 7, auina atu mulimuli o tatou tala pei ona faafofoga. Ia mai hani ua mai ka palu ua iloa e le lalolagi. Ua folasia nei o la taua mafutaga o lo tala tagata. Ua ilosia o i tai luma o tagata i la ua tua i fua mai a ita o le leaga. Fuafuaga mo le lumanai ua folasia ai le ala o lou alofa ua liliu e ua tafiu, e ua tafiu. Ai maʻimau pe ana tutusa o taua mafutaga. O upu tautino te amelelo ke le o po se lilo. Le olaga e fesusuiai e le tumau se mea e tasi ua le aoga o paopao ua tuu taula manuao. Le mauga e ufitia i puao le luelele valoia e iao o lou alofa ua liliu e ua tafiu, e ua tafiu. A o fefoʻi o lou faamaoni tautoa i le oti. A o lenei ua fola vale o falae o oli. Tofa faasoifua ia maua sotoalua. A o oe ia e malie e ui ai o lou tua. Avea ma tagata matua tele toe faia mea na mua. O lou alofa ua liliu e ua tafiu, e ua tafiu. E i mea loa ke fekalagau aku iā ʻoe, ia, o au, ua fai loʻu uō, ae e le o se EFKS le kama. A? O ia le mea la ngā lea e te fekalagau mai ai ia au. Ua e iloa, la e tele aoao e fio mai ia oe. A fai lau uō, a le sue malua, o le makali ma lou tiga e leai. Le isi kala koe fai o le kala lena. Hello. Babe, sorry e le kali e lou kama oe. E uina loto le moana. se tasi. E le toe faaloina lava i tai e se tasi. E fo'i ou te manatua taofia o i ou matua. Ae sau le tali o te sue muamua i Malua. Afai foi a le mafai o le lua tali i o le leai, e faapolopolo oe mo aoao e fai mai. Ae ui lea ou te onosai i sou tofi mai le lagi, aua e le one tausala lenei lalolagi. Aua e ui i le paepae ma le aulelei o le sugale, ae peitai e le aoga i se faalavelave. Ui auē le manamea e, le alofa lea ua fosi ai malae. E ta te fefe nei le petia le faavae. Na tausia faatasi au silasila ifo mai le lagi. E le toe faaloina lava i tai e se tasi. Ui auē le manamea e, le alofa lea ua fosi ai malae. E ta te fefe nei le petia le faavae. Na tausia faatasi au silasila ifo mai le lagi. E le toe faaloina lava i tai e se tasi. E le toe faaloina lava i tai e se tasi. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu, ia usi mai a lau faafofoga. I le maea ai o le 30 aso sa i ai le motu o Upolu i poloaiga o faalavelave faafuasei matuia, ona o le faaletonu sa aafia ai le auaunaga tau eletise, e mai le 10 o talosaga na tuuina atu muamua mo ni faamama avega, o lea ua oo atu nei i le 473 talosaga mai pisinisi ma aiga taitoatasi. E le i faailoaina faalauaitele e le Komiti Faufautua o Faalavelave Faafuasei Matuia po o a tonu meatotino o lo o tuuina atu i ia talosaga. Ae toa-9 sui o se komiti mai Matagaluega a le Malo o lo o aofia i le li'o galuega fesoasoani i taimi o faalavelave matuia, o le a latou iloiloina ia talosaga ma faia ni fautuaga mo le Komiti o Faalavelave Faafuasei Matuia ma faaiu atu ai se ioega a le Kapeneta. O le taimi nei o la ua tatala ona e siaki, e siaki po o atoatoa. Ma e i ai nisi talosaga o lea e aumai e le o atoatoa. Ia o lea foi la e feutaga'i ia le Ofisa Tutotonu nei ia ma vaega ia na aumai ai ia tatou tusi nei apalai po o tatou forms ina ia faamaea mai ona aumai ia tatou, o mea o documentation. Aemaise lava vaega taua, ia e i ai isi vaega e aumai e le o aumaia ni ata, mea ia e pei ona tuuina atu o lo o moomia i le tatou form. A o vaega uma nei e toe faamaonia uma. Ae o lo o tele lava ia le fetuutuunai foi a le Ofisa Tutotonu, ia aua ne i decline ina ni tatou forms e tuuina mai, na o le faamaopoopo lava ma faamaumau i taimi nei lesitala, ona tuuina atu loa lea i le Komiti e faatino ia le latou galuega. Pei lava o pepa ia pe a fai lou visa, e siaki uma po o atoa attachments, e leai se iloiloga o tatou pepa, na o le siaki lava e le Ofisa po o atoa uma faamatalaga ma pepa o aumai, ia ona faatino ai lea o le galuega a le tatou Komiti. Masalo a tuu lava i le galuega lea ua faataoto nei i taimi nei e ono oo atu i le 2 masina. Mo se faataitaiga, e 4 vaiaso lava le tuu ai e fai le galuega a le Komiti, mai le latou lipoti, aumai latou fautuaga, iloilo le tatou Komiti, ia ona see atu loa laia i le tatou Matagaluega o Tupe. E tatau foi ona tapena i latou le design lea o le fesoasoani. A maea uma loa, ona see atu loa laia i le Kapeneta, ia e faamaonia e le Kapeneta. Seiloga lava la ua maea le galuega lea, faatoa mafai laia ona tilotilo le Ofisa Tutotonu e faalauiloa ia tulaga o taunuuga o iloiloga ma vaega ua aumai. Le Taitaifono o le Komiti Faufautua mo Taimi o Faalavelave Faafuasei Matuia, ae o ia foi o le Ofisa Sili o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, le Afioga Lealaisalanoa Francis Brown Reupena. O lea ua aumai se fautuaga malosi mai se faafeagaiga o le tatou atunuu o lo o galue i le galuega ma faamautu ai i Melepone i Ausetalia, i le tatau lea i o tatou tagata o maua galuega faavaitaimi i totonu o le atunuu ona faaaoga tatau le avanoa, ae le o le tagofia ai o le ava malosi ma aafia ai i soligatulafono. E 4 masina ua nofo sala ai i le falepuipui i le Setete o Vitoria, se alii o ia o se tagata faigaluega faavaitaimi mai Samoa, i se faaiuga a le Faamasinoga a lea Setete o Ausetalia na lauina i le aso Lua o le vaiaso nei. O le susuga i le faifeau ia Freddie Soalo na auai i le fofogaina o lea faaiuga a le Faamasinoga o se faaliliu upu. Se tasi lea o ana galuega o lo o fesoasoani ai i tagata Samoa o lo o malaga mo galuega faavaitaimi i lea vaega o Ausetalia. O le tulaga o le 405 matuia, a o le moliaga muamua lena ua faamaonia, ma le moliaga lona lua o le ogaoga o manua ua faamaonia foi, e le gata ina aafia ai ia le fofoga tauagavale po o le mata tauagavale o le na aafia, ia ua i ai la ma faamaoniga a le suesuega a le falemai ua taupo le vaai, ia a le foi ua manua, ia atoa ai ma nisi o vaega o le tino, ia ua matua aafia lava ona sa faaaogaina foi ia se tulaga o se auupega maai, ia e faatino ai ia le sauaga i lea taimi na tupu ai le faalavelave. Ia, aumai sou finagalo, o lea e matau atu o lau galuega o le fesoasoani foi i alo ma fanau, ia po o i latou foi e malaga atu i galuega faavaitaimi. Ia, o le tasi lea o mataupu lea sa e fesoasoani ai foi e faaliliu i luma o le Faamasinoga o le taulealea lea ua nofo sala i le falepuipui. O le a sau oe silasila i ai i galuega nei, ia ma le o atu foi o tatou tagata faatino solitulafono e sa le tatau ona tupu mai? O lou lava talitonuga, vaeane le fogafoga tapuai a si o tatou atunuu, aemaise foi lau susuga i le fesili, e lelei le avanoa o se avanoa faa-auro ona o le lelei o le tamaoaiga i totonu o le atunuu nei o Ausetalia, peitai ane, ia, e le o fanau uma foi. E patino lava i nisi o i latou nei ua aafia i luga o solitulafono e pei ona i ai le solitulafono ua falepuipui ai se tasi o alo o Samoa i le aoauli nei. O lou lagona i le tulaga o le autovaa mai, a lelei ia le amio pulea, lelei ia le tulaga o le siosiomaga o lo o api ai, ia ma tulimataia pea tulaga o le ava fatafata i le va ma le community, ia ma le tulaga masani e pei ona fautuaina ai e tamā ma tinā ia po o matua foi, ia aemaise ia susuga i faafeagaiga ia ma ekalesia foi a o i ai i Samoa ia i le saili i le Atua ia ma faapena ona felagolagomai i latou foi lele e taumafai e alofia le o i fale kalapu ma nofoaga e faaaogaina ai le ava malosi ia ma tulaga foi ia o le tagofia o fualaau faasaina ia ma le pauka ia aua pei o mafuaaga maumaututu lava ia o lo o tele ina oo atu ai ia le toatele o nai alo ma fanau o lo o saili manuia mai ia i tulaga o soligatulafono eseese. Mo le silafia foi e lau fetalaiga a Tumanuvao, o le pe a ma le 96 i le 98% o nei mataupu, ia, o nai alo lava ma fanau o lo o tovaa mai i galuega faavaitaimi. E le faapea la e tuuaia le polokalama, tulou foi le faafogafoga mai a i latou o lo o taumafaia, ae e pei e patino se lagona a toatasi i le tagata lava ia ua le usitaia ia le tulaga o ni taiala, aemaise foi le tulaga o le amio pulea e aoaoina lelei ai o ia o le Samoa. Se faatalatalanoaga ma le faifeau, le Susuga Freddie Soalo, o lo o galue i le Ekalesia o Iesu le Maatulimanu i totonu o Melepone i Ausetalia. O le feiloaiga mulimuli a Tusitala ma sui o le Komiti Faufautua mo galuega fesoasoani i taimi o faalavelave faafuasei matuia, na faailoa ai e le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise, e ui ina toe sologa lelei le auaunaga mo le motu atoa o Upolu talu faaletonu na aafia ai nisi o afi faapea uaea malolosi tau eletise, e le o malolo ai le aufaigaluega i le mataitu pea lea o le auaunaga mo le atunuu, ona ua matauina le siitia pea o le manaoga tau eletise ona i ai nisi o galuega tau le tamaoaiga o lo o faatino. O le aso lenei atoa i ai le 2 vaiaso talu ona toe faaleleia atoa le eletise, ma ua le o toe i ai foi ni faitioga mai le atunuu. Ou te manatu foi ua talisapaia foi e le atunuu ia le tulaga foi lea o le eletise, ia aua ua le toe i ai foi ni faaseau tuuina mai. Ae le o malolo ai le tatou faalapotopotoga, o lo o faagasolo pea tatou fuafuaga alualumamao pei ona faataatia atu. Faamoemoe o Aukuso lea e taunuu mai ai se tatou afi tiso foi lea e tusa ma le 4 mekauaki lona malosi, e toe faaopoopo foi lea ma fesoasoani i le generating capacity o le tatou atunuu. O lo o i ai pea lava le faamoemoe ia Tesema ia faapea ona online mai ai a tatou renewable sources foi lea e tusa ma le 10 mekauaki, ia ma le 10 mekauaki mai a tatou battery storage. Ia o le fuafuaga lena o lo o i ai i le taimi nei, e leai lava se mea ua suia. Ia le gata i lea, ia o lea foi ua faataatia ia le matou galulue faatasi ai ma le vaega o le ADB, o le faia lea o le tatou, e i ai le tatou system solar tele lea e 25 mekauaki, fia faia i uta i Fiaga, ia faatasi ai foi ma le battery storage e 25 mekauati mo Fiaga. Ia o lo o faamoemoe lo matou galulue ma le ADB, faapea o le 2026 e faapea ona tatau ai ona online lea galuega. Ia ona mafai ai loa lea ona ausia e tatou le tulaga foi lea o le 70% e pei ona tatou moemiti ai. 70% o le eletise mai le malosiaga faafouina. Le Afioga a Faumui Iese Toimoana, o le Pule Sili lea o le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise, le EPC. O galuega faaleleia o lea auaunaga e pei o le suiina lea o poumoli, na mafua ai ona motusia le eletise i le vaveao o le Aso Tofi lenei i Samoa mai Sogi agai atu i Mulinuu. Ae o Siusega na motusia le eletise i se taimi o le aoauli o le Aso Lulu ananafi lea, sa faaleleia ai le tulaga o lo o tuu ai se transformer i luga o se tasi o poumoli eletise. E ese mai ia galuega faaleleia na mafua ai ona motusia le eletise, ua le o toe i ai se aafiaga tele o lea auaunaga manaomia i le motu atoa o Upolu. O le aso 6 o le masina fou o Iuni o le a tuuina atu ai folasaga a loia a leoleo. Faapea loia o lo o tulai mo Mikaele Halafihi, o ia o se tagatanuu o Toga, ma se lipoti a le Ofisa Faanofo Vaavaaia e fuafua i ai se faasalaga mo le ua molia. O lea ua tulai i le Faamasinoga ua na ioeina moliaga e tolu o solitulafono le faia lea o ni fesootaiga tau faiaiga faapea le faaolima matagā i se teine itiiti e i lalo o le 16 tausaga le ona matua. Sa galue Mikaele Halafihi po o Mikaele Paea Helotu Mateo, o se tasi o pailate o le kamupani vaalele o le Talofa Airways i le taimi na tulai mai ai le solitulafono i Vailele ia Setema o le tausaga na tea nei. O le na aafia e pei ona faailoa i faamaumauga a leoleo, e 15 tausaga le matua o se tagatanuu o Toga ma Niu Sila. Sa tetee le ua molia i le moliaga o le toso teine po o le rape, ae ua talia nei e le Faamasinoga le talosaga a leoleo ina ia faaui i tua ae suia i moliaga e tolu e pei ona ioe nei i ai Mikaele. Ua faaleaoga ai ma le moliaga o le toso teine. O lo o faaauau ona tatala o ia i tua i aiaiga e faatali ai le aso ua tolopo i ai lona faamasinoga mo se iloiloga o se faasalaga. O se fautuaga taua mo pasese uma e tuua le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, le tatau ona usitai i aiaiga o Tulafono e tausia ai le saogalemu o faigamalaga uma a so o se kamupani vaalele o afea lo tatou atunuu. Ua mafua lea fautuaga taua mai se tasi o tagata faigaluega sinia i se kamupani vaalele o lo o malaga mai ona vaa i Samoa, ona o se pasese o ia o se tamaitai na toe foi i lo latou aiga e le i mafai ona ulufale i le vaalele i se malaga a le Qantas na faatulaga e tuua ai Samoa mo Brisbane i Ausetalia i le aso Lua o le vaiaso nei. Faaalia lea molimau faatuatuaina, o le taimi na siaki ai ato e ave i luga o le vaalele, na fai ai se tala faaulaula i le fia malie o lea pasese e faapea o lo o i ai se fana pomu i totonu o lana ato. Na fai lea tala o lona fia malie, ae na faaalia e le molimau e le o toe faatamala le puipuiga o le saogalemu. Ma sa logo tala le pailate o le vaa i lea tulaga ma faia ai le faaiuga e le avea lea pasese. O lea tamaitai e pei ona faailoa mai e le molimau, sa faatulaga e malaga mo se avanoa faigaluega faavaitaimi. O le siaki sa faia i le ato a lea tamaitai e saili ai faguvai ma toothpaste ia ma fagu ulu e pei o gel, lea e le faatagaina ona ave i luga o le vaega o nonofo ai pasese. E ui e leai ni vaega faapea na maua i le ato a le tamaitai, ae o lana tala faaulaula fia malie i le fana pomu, ua le mafai ai ona ave le vaalele. Manuia lenei aso, soifua. Toe faafofoga le mamalu o le tatou atunuu le auina atu mulimuli o tatou tala e pei ona faafofoga i le aso. Faamoemoe ai le alofa o le Alii e momoli lo outou soifua o le matou ola i le aso a taeao. Toe faafofoga se faaopoopoga o tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Savega le tala le tau o lo tumau le vela faamauina i Aukilani 20 le maualuga o lo o i ai ma lona malu i le afiafi e 11 o lo o pauti i muga o lo o auaoa foi le saviliagi mai Saute Sisifo. Uiga foi na o le tau e alili mai i le aso a taeao i le aso Faraile, pauti i muga auaoa foi 19 le mafanafana mo a taeao, 10 lona malu i le po. Suia mai le tau i le Aso Toonai, sulu matagofie le la fai mai tumau foi le auaoa o nisi vaega o Aukilani. 19 foi le mafanafana i le Aso Toonai o lona malu i le po, 11 lona maulalo. Uiga foi na o le tau i le Aso Sa, manaia tatou o uma o le tapuaiga i le Atua. Ah, sulu matagofie le la i le Aso Sa, auaoa nisi vaega o Aukilani i le Aso Sa, 19 le mafanafana ma lona malu i le afiafi e 9. Faatalofa atu si o tatou atunuu i Samoa, 17 ma le afa minute la ua tea le 8 i Samoa, ia lea ua tea le 7 ia tatou. Faatalofa atu malu si o tatou atunuu e le tautua le Radio Samoa mai Aukilani. O lo o manaia tau i le aso si o tatou atunuu e fai mai auao foi nisi vaega o le atunuu. 30 le vela faamauina mai Samoa, ia ma lona malu le afiafi 25 manatua Samoa i lau tatalo. Ah, pele i outou finagalo mo tatou loto. Savaiga i nuu tu tuaoi mai Up North atoa lava o lo o pauti i muga auaoa foi. Savaiga foi lena Waikato, Rotorua ma Taupo, Taranaki, ia o lo o mafa lava timuga o lo o auaoa, ia tapena pea i tatou pei ona lapataia mai i lologa matagi malosi, ia e leai se mea e pule ai tatou. O se vaaiga lena i Bay of Plenty, fasa mai Kent Country, Gisborne, Mox Bay, Laumua, Wellington. Ia faatalofa atu Amelia Faamoana, malo lava, ua malolo le fale saogalemu, ua savavali na e faaletonu i tau Amelia Faamoana i Wellington, alofa atu. Ia, Wairarapa Palmerston North, Napier ma Hastings Tauranga ma nisi vaega o Nuu Tu Tuaoi, ia paia lava Christchurch mo na Nuu Tu Tuaoi. Ia, ua malu ala e mamafa le pau o timuga. Se tavega na le tala o le tau, vaega si o tatou atunuu Samoa, aemaise foi nisi vaega o Nuu Tu Tuaoi. Ia, aua lava o polokalame faagasolo i lenei foi vaiaso ua tatou i ai i le ogatotonu o le vaiaso, ia aemaise foi lea ua tatou tuuao tuuvai i le aso muamua o Me le masina lona lima o le 2025, ia ma saga viia ai pea lo tatou Atua. 19 ma le afa minute ua tea i le itula e 7, tautua le Radio Samoa 15 93 a mo se mai lau faafofoga le tatou alagaupu tapenaina le fetalaiga ia Asiava Tuipea. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua.